Baengh orn ndorm. Baengh orn nyei fai mienh muoz? Baengh orn nyei oc. Hnangv naaiv nor mbuo ih zanc mbuo hietv njiec mbuo nyei mienh muoz waac liuz mbuo jiez gorn mbenc hnyouv juangc jienv baaix ceng Tin-Hungh oc. Liuz nor ndaangc mbuo juangc jienv zoux leiz-baaix se maaih ih ndorm maaih zunh boux camv deix nyei. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv buangh yiem naaiv leiz-baaix dorngh yaac duqv buangh yiem biauv fai duqv buangh yiem ndaamv-jauv juangc jienv zoux leiz-baaix nyei mienh oc. Yietc zungv zieqv mbuo yietc zungv mienh muoz. Ih ndorm oc, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx hnangv nor duqv juangc jienv mv gunv camv fai zoqc, yiem naaiv fai yiem biauv fai yiem ndaamv-jauv, mangc online nyei fai yietc zungv oc, zieqv mbuo yietc zungv oc. Ih ndorm laengz zingh Tin-Hungh. Ih ndorm haaix jiex gorngv nor mbuo nyei zunh boux waac camv deix dien nyei, mv baac tov mbuo longc deix noic oc, weic zuqc mbuo maaih gong camv nyungc nyei nor, jiez gorn wuov aengx ging taux mbuo dongh hnoi i norm leiz-baaix jiex daaih mbuo gorngv taux wuov dongh Brian ninh faaux daaih gorngv taux ninh mbuo oix mbuo fongc horc lui-jorm fai lui-siouv yiem mbuo nyei waac mbuo maaih deix gorngv lui-siouv zuqv jienv siouv nyei, maaih deix gorngv lui-jorm zuqv jienv gengh jorm nyei oc. Daaih mv gunv mbuo naaiv longc mv baac da'fih hnangv nyei oc. Nduov jangx jienv ei mingh tov fungx cuotv wuov jacket caux blanket oc. Laengz zingh oc. Nduov jangx caux Brian gorngv deix dien ninh gorngv ih zanc duqv deix duqv m'sieqv dorn nyei lui-siouv camv nyei, mv baac oix qiemx zuqc deix fu'jueiv nyei fai m'jangc dorn nyei lui-siouv oc. Liuz nor mienh muoz, dongh wuov mbuo njiec tei buatc ninh mbuo an i norm box ga'ndiev wuov buatc maaih deix lui-siouv fai lui-jorm camv nyei, mv baac ninh gorngv qiemx zuqc deix wuov gauh camv deix fu'jueiv nyei caux m'jangc dorn nyei, m'sieqv dorn nyei duqv camv deix aqv. Tov mbuo aengx jangx jienv oc. Mienh muoz nzuonx mingh dongh wuov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo closet camv gormx hitv duqv zuqv haaix deix wuov, dongh wuov siang deix deix wuov oc. Nzuonx ndiev mangc gorngv dongh longx nyei, dongh mbuo zuqv mv zuqc maaiz daaih zuqv mv zuqc wuov deix tov daaih fongc horc bun dongh qiemx zuqc nyei. Ih zanc taux mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc laengz jeiv norm mv cun oc. Ih zanc norm qangx naaiv mbuo cuotv gengh ga'lauh haiz namx deix nyei nor, mbuo qiemx zuqc lui-siouv camv nyei. Liuz nor tov mbuo nzuonx mingh mangc gaax liuz nor dongh mv duqv dorh daaih wuov deix liuz diex norm leiz-baaix dorh jienv daaih fongc horc oc. Liuz nor jiex daaih aengx bun ong-daa faaux daaih gorngv deix taux ganh nyungc. Liuz nor ong-daa gorngv baac liuz nauz caux fu hingv goix gorngv deix taux update taux mbuo nyei laatc nyei jauv. Liuz nor wuov nyei se nauz aengx duqv aengx daaih gorngv deix taux mbuo fongc horc suangx nyei jauv bun mbuo mienh muoz yiem jiex Việt Nam nyei oc. Ih ndorm se maaih camv nyungc nyei, mv baac tov mienh longc deix noic hnangv nor ong-daa faaux daaih gorngv taux. Yie gorngv i nyungc hnangv lorqc, nduov, da'yietv nyungc nduov, yie la'kuqv bungx ndortv nduov, mbuo zanc nyei hnoi Thanksgiving mbuo, mbuo faaux daaih laengz zingh wuov, ninh heuc yie faaux daaih nor yie la'kuqv mi'aqv. Nduov, gox daaih mungh ndongv gau, tov zuiz ih ndorm yie oix gorngv deiv ninh, weic zuqc ninh jiex daaih camv norm อาทิตย์ wuov ninh nyei dorn, nduov zong jaax kouv nyei, mv baac Tin-Hungh tengx ninh, laengz zingh mbuo jiu-baang doic tengx daux gaux bun ninh, ninh nyei dorn yaac nduov ok nyei. Zanc hnangv nor nduov laengz zingh mienh camv tengx daux gaux wuov nor oc. Hnangv nor nduov wuonh zanc ninh yiem nyei lorqc, ninh mv kangv faaux. Ninh yie faaux daaih gorngv deiv ninh nor, laengz zingh camv. Nduov yaac laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh jiu-baang doic mangc Tin-Hungh nyei hnamv. Nyeic daaih nduov, yie oix gorngv taux nduov Yunh Siouc Miangh, Naaiv Seng, ninh nyei telephone wuov. Ih zanc naaic ninh yiem wuov mienh gox biauv oc. Mbuo haiz nyei haac, mbuo mangc naaiv phone naaiv. Naaiv Seng, ninh mbuo Naaiv Seng naaiv, ninh nyei phone, ninh maaih phone, ninh longx nyei, mv haih yangh jauv hnangv. Ninh gorngv nziex mbuo jiu-baang la'kuqv nzengc, ninh yaac mv bei, mv haiz haaix dauh call mingh caux ninh gorngv waac. Hnangv nor nduov wuov yie bun jienv ninh nyei phone mbuo, nduov wuov mbuo haaix zanc jangx taux heuc mingh caux ninh gorngv waac orn ninh hnyouv orqc, ninh ndoqc nyei. Liuz nduov wuov mienh yaac mv haih duqv mingh mangc ninh, mingh mv taux, janx mv bun bieqc. Hnangv nor naaic nduov wuov mbuo heuc mingh caux ninh gorngv waac la'haaix orn ninh hnyouv orqc, bun ninh nduov wuov, yie wuov yaac maaih baengh orn nyei nyungc wuov. Ninh nyei nqorngv-famv yaac nduov wuov maaih hnyouv jangx nyei. Ninh ganh nyei muoz-doic yaac maiv heuc mingh caux ninh gorngv waac nor, ninh gorngv hnangv nor. Beiv mbuo, mbuo bueix ndie-biauv naaic mbuo ganh taux janx yiem hnangv, maiv maaih dauh taux mbuo gorngv waac nor, mbuo zungv daaih haiz kouv nyei nyuoqc. Hnangv nor laengz zingh oc. Mbuo buatc liuz naaic nor, nduov zorqv jienv deix phone oc. Laengz zingh camv. Hello. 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 Mbuo oc. Hello. Hello, hello. Testing. What's going on? Hello, hello. With that? Not today. Hello, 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 hello. Hnangv nor mbuo yaac mv hiuv lomh nzunc. Ok. Hello, hello. Mbuo oc. Ok. Mienh muoz-doic buatc hnangv nor haiz sekv-sekv wuov oc. Mbuo nyei laatc laatc ziangx mi'aqv, liuz yaac mv haiz gorngv taux, mv baac yie ih ndorm gorngv taux bun mbuo zungv hiuv oc. Hello. Laengz zingh camv haic. Mbuo nyei laatc ih zanc dangv duqv camv nyungc gorx, mbuo zoux haaix nyungc ga'naaiv mv maaih diuh laatc jiex daaih ziex ziepc hnyangx mbuo diev taux ih zanc. Lungh muonz zanc ndamv muonz ndamv seix meih weiv butv jienv baengc yaac zuqc tiux taux naaiv cuotv daaih nuotv dorh juv bieqc daaih zimh lorz nzengc gu'nyuoz ziex nzunc nyei, mv zeiz nzunc baav hnangv. Mbuo mv haih saauv mv duqv m'buoqv ปัญหา, mbuo yiem naaiv duqv mbu'ziex hnyangx. Gorngv saauv nor yietc i mong yaac saauv mv nzengc m'buoqv, mv baac mbuo diev taux ih hnoi. Liuz ih zanc mbuo guaih buatc ndorm-ndorm mbuo mv hiuv, mv baac yie naaic yie da'faanh taux yie saau naaiv cuotv, mv ndau maaih ndui la'fapv, ndau maaih ndui gorngv-huv, ndau maaih simv ni ndoh horqc naamh, kungx yiem naaiv gaengh ndaangc nyei dorngx. Aeqv, mbuo diev taux ih hnoi, la'mbie ndongh haaix dauh faatv buangv nzengc, ziex norm norm liuc dorn, wuov ndiev norm liuc dorn. Mv baac mbuo mv zoux yietc nyungc diev, kaux diev kouv haic aqv. Mv baac laengz zingh ziex sic mienh ih hnyangx ba'laqc haiz jiex jaax cong-mienh liuz dingc hnyouv la'laatc. Wuov nzunc hnoi dingc hnyouv la'laatc yie nzauh aqv. Oix zuqc caux jienv baav wuov heuc ninh lorz janx daaih, yie daaih buangh nyei naaiv zoux gau ninh gorngv, gorx-sux meih daaih mv zoux gong, hnoi-hnoi heuc daaih, haaix zanc heuc daaih nyei. Da'faanh yie se mv maaih gong zoux oc, liuz yie da'faanh janx haaix zanc daaih yie daaih daqc. Daaih naaiv cuotv mbitv gau, camv norm company nyei mbitv, mv baac mbuo mv zeiz gorngv weic haaix diuc mv longc janx zoux. Zoux gau haaix norm company mbuo daaih beiv mangc, mangc ziangx nor naaic ninh mbuo gorngv yie mbuo nyei schedule buangv haic, mv haih tengx mbuo zoux ih hnyangx. Next hnyangx naaic black and white naaic mbuo haaix nor hiuv mangc, nqaeqv mbuox mangc longc maengx oc. Mbuo duqv dih hnyangx yaac aengx taux haaix douc zungv zoux. Liuz mv maaih zeiz cuotv naaiv nor, yie heuc ndau wuov spec, yie mbuo, yie gorngv taux mv deix ปัญหา bun ninh muangx. Mbuo gengh mv haih nangc duqv mbuo laatc ziangx naaiv, mbuo haiz kouv haic naaic gaax ninh hnangv haaix nor. Mbuo heuc janx, janx gorngv dih hnyangx, dih hnyangx haaix zanc mbuo zungv hiuv haiz yietc hnoi diev mv duqv naaic gaax ninh hnamv haaix nor. Ninh gorngv, laengz zingh spec dingc hnyouv zoux laengz ngongh-ngaengc wuov dauh. Ninh gorngv mbuo ganh zoux lorqc, mbuo ganh haih nyei nor, yie haiz duqv dingc hnyouv. Ok, yie yaac support naaic nyei. Zanc yaac tengx jienv gorngv mbuo ganh yaac haih zoux nyei lorqc, mbuo hoqc jienv zoux jienv mingh. Nor wuov nzunc hnoi dingc hnyouv mv longc, mv longc janx mbuox baauv drop mbuo nyei mbietv nzengc, deix company mv longc aqv. Liuz yie mbuo ganh dingc hnyouv zoux. Wuov nzunc hnoi mingh lorz jiu-guangv. Jiu-guangv maaih mbuo maaih dauh mv hiuv taux ninh, ninh benx member naaiv oc. Ninh tengx camv nyei, laengz zingh wuov ceng yaac tengx jienv lorz da'guih laanh nyei leiz camv nyungc nyei liuz, tiux camv nyungc yie yiem mbietv daaih taux naaic, caux jiu-guangv naaic, jiex mingh jiex daaih ninh daaih tengx mbuo planning ndorqc mbuo naaiv hnangv nor. Liuz mv baac zoux gau yie mbuox ninh, yie haiz mingh gaeqv douc biouv nor lorngx njiec mi'aqv. Naaiv summer mbuo zungv daaih ziex sic mienh nqoi nzuih mi'aqv, mv baac zoux jienv daaih gorngv aengx ndongc naaiv lekv. Liuz mingh gaeqv biouv nzuonx daaih hitv douc liuz, aengx jiez gorn caux jienv ninh aengx gorngv taux ninh yaac gorngv ninh mingh buonv njaih, aengx lorngx njiec. Liuz zuov dangh ninh buonv njaih nzuonx daaih wuov nzunc hnoi gengh njiec buoz mingh sangx laatc lo haaix nyungc nyungc zuangx nzoih nzengc taux daaih. Taux daaih yaac nzauh jienv naaiv season buonv njaih season aengx nzauh lorz mv duqv mienh daaih tengx aqv. Haiz nzauh camv nyei liuz haiz ga'naaiv ndui-ndui naaic, dangh mbuo mv zoux naaic aengx siou mingh dih hnyangx, liuz caangv naaiv winter nyei qangx. Liuz aeqv, ninh tengx jienv zoux ziangx tor daaih an jienv wuov nzunc hnoi, laengz zingh mienh muoz-doic oc, gengh camv nyei borngz jienv mbiungc zoux, borngz jienv laatc. Liuz yaac dongh wuov mbuo daauh hnoi naaic gengh mienh camv nyei tengx jienv wetv. Mv baac aengx laengz zingh meih weiv, weic zuqc loh plan naaic mbuo zoux daaih taux ndau hnangv zanv gong zanv nyaanh. Liuz meih weiv gorngv, aengx kaux taux jiex kaux mingh gauh yaauc deix naaic gaax duqv nyei, yie yaac hneiv nyei buatc caux nyei, buatc mingh taux naaic mingh. Wuov nzunc hnoi zoux taux nqa'haav hnoi, yie mv bingx weic zuqc hnyouv gu'nyuoz hnangv naaic hnamv nyei. Ndau wuov, yie mbuo nyei muangx youz zaih daaih, dongh nqa'haav hnoi ninh gorngv, La'weiv aac, aengx jiex daaih deix taux fin-saeng nyei horngc naaiv gauh yaauc niaa. Yie aengx jaa gong camv faaux, gengh haih nzauh aqv. Nyei material yaac mv gaux oc, short nzengc aqv. Yie mv hmuangx, yie mv hnangv nqorngv, yie gorngv, Yaauc nyei lorqc, mv baac mangc gaax maah. Liuz ninh mv nauc duqv yie laengz aqv, ninh aengx mingh mbuox domh nau. Domh nau daaih fongv gorngv camv nzunc nyei liuz, yie mv laengz, aengx zuov next day aengx zoux taux naaic aqv. Yie yaac gengh hnamv hnamv mbuo aengx jiex daaih deix nor, gengh gauh gauh longx tengx duqv deix window nzengc, janx jatc laatc wuov yaac jatc naaic nor. Laengz zingh weic zuqc yie mv oix se yie oix zanv gong haiz kouv aqv nyei. Yiem mbitv daaih naaic yie kouv taux naaic, kouv taux naaic hnoi nzengc. Oix zuqc longc nqorngv-famv yaac zuqc qaqv buonv physical nyei yaac zuqc naaiv haiz gengh kouv nyei. Mv baac laengz zingh mbuo yietc zungv dengx jienv mangc cuotv daaih tiuv norm plan oc. Tiuv daaih ih zanc mbuo dauh dauh buatc mv maaih complain gorngv, Ov, naaic mv ziangx niaa, mv yaauc niaa, mbuo mv maaih naaic nyei. Laengz zingh mbuo tengx jienv fongv bun yie, ei mbuo liuz yaac zoux daaih gauh nzueic gauh yaauc. Liuz mv baac yietc nyungc yie oix juix njiec bun mbuo yietc zungv oc. Zanc mbuo naaiv mv maaih fin-saeng yiem naaiv, mv baac meih yie mbuo yietc zungv guaax hnyouv naaiv leiz-baaix dorngh. Gorngv mbuo daaih naaiv da'guei laanh mv deix dorngx fatv deix nor, tov mbuo huing mangc mbuo nyei cuotv oc. Mangc gaengh ndaangc. Ih zanc nor mbuo mangc wuov buo norm gaengh liuz buatc mv waaic lorqc jienv nyei nor duqv. Hnangv zinh ndaangc nor mbuo mv haih zoux weic zuqc ninh mbuo bieqc daaih haaix dauh bieqc duqv bieqc daaih bingx nqa'haav nqaang mbuo daaih mv haih hnangv nor. Mv baac mv nzunc hueic mbuo, mbuo taux fatv deix deix dorngx nor mbuo saau guinh nzuonx mangc dangh. Mbuo yietc zungv oc tengx jienv juangc jienv zoux. Hnangv nor yie, yie nyei buonc naaiv yie mingh taux mbuox mbuo nyaanh nyei jauv oc. Mv nzunc mbuo longc zuqc mbu'ziex. Mbuo laatc laatc naaiv mbuo mv zeiz gorngv kungx laatc naaiv duqv, mv zeiz mbuo zuqc maaih camv nyungc nyei cingx daaih haih liepc duqv laatc faaux oc. Liuz daan mbuo laatc laatc nyei buonc longc duqv 18,252 oc. 18,252. Liuz aqv, zoux camv hnoi nyei yaac camv donx hnaangx nyei. Liuz maaiz nyanc hnaangx nyei nyaanh zoqc gorx, longc zuqc nduqc 272 ndorn hnangv, gengh zoqc haic. Liuz mv baac daaih yie bun wuov spec gorngv liuz hnangv weic haaix diuc zoux hnangv nor ndaaih zoqc mv zuqc longc jiu-baang nyei nyaanh camv oc. Liuz naaiv spec yie jangx mi'aqv oc. Laengz zingh oc. O, mbetv mbu'ziex nor, baauv gauh hiuv mbuo laaix, yie naaic kungx. gorngv naaic, zeiz nyei. Yie bieqc hnyouv, weic zuqc camv jauv mbietv nyei, daan maaih jauv naaic, all city wuov jauv naaic, daan zoux naaiv laatc gaengh, ganh buo norm laatc gaengh nor zungv longc 26,000 nyaanh. Ninh gorngv, mbuo ganh zoux nor, yie mbuo zoux gaengh hnangv, mbuo aengx heuc yie mbuo zoux laatc nor, yie mbuo nyei laatc naaic yie mbuo qaqv jaaix haic oc nor. Nor mbuo daaih mv gorngv taux aqv. Mv baac maaih camv norm nyei 20, maaih deix gauh camv, deix gauh camv deix, mv baac laatc baeqc hnangv oc, mv maaih laatc jieqv, laatc jieqv naaiv jaaix camv deix nyei. Liuz, wuov nzunc hnoi, se gorngv mbuo bun Janx zoux nor, ninh mbuo yaac zungv tengx mbuo zoux, mv baac mbuo daaih mv gorngv taux nyaanh lorqc, gengh jaaix haic, mv oix zoux naaic mv maaih nyei. Mv baac nyaanh ninh mbuo mbietv camv kang nyei liuz, mbuo ganh zoux 18,000 lengh deix oc, mv baac bun Janx zoux nor, top of that half, aengx gauh camv naaic yietc buonc corc lengh fai aengx laatc jieqv naaiv ninh ganh nyungc jaax-zinh oc. Liuz aqv nor. Mbuo mienh muoz-doic, naaiv laatc naaiv tengx duqv mbuo haic oc. Liuz mbuo hnangv nor lorqc. Hello. Laengz zingh oc. Ndau wuov, laengz zingh Tin-Hungh. Ndau wuov mbuo buatc taux zoux nyei ziangh hoc naaic, ndau wuov doix jienv benx duih mbiungc nyei ziangh hoc oc. Yie laaic duqv nziex zungv mbuo zungv maiv qangx zoux. Mv baac mangc TV mangc kaux nor buatc ndau wuov hnoi-hnoi duih mbiungc nyei, buatc mv dangx yaac dangh nyei aqv. Laaic duqv nziex mv haih ndau wuov maaih ziangh hoc zoux aqv, weic zuqc za'gengh mbiungc mv dangx nor, ndau wuov zoux nyei mienh yaac za'gengh kouv nyei orqc. Liuz mv baac ndau wuov se daaih laengz zingh cing-jaa njiec orqc. Ninh gorngv zoux nor se daaih dingc hnyouv zoux nor buatc ndau wuov taux yie mbuo zoux nyei ziangh hoc yaac buatc mv maaih mbiungc ndongc wuov camv orqc. Ndau wuov dingh mbiungc nyei ziangh hoc gauh camv jiex duih mbiungc nyei ziangh hoc. Hnangv naaic naaiv se Tin-Hungh tengx jienv orqc. Da'yietv mbuo laengz zingh Tin-Hungh tengx qaqv mbuo orqc, nyeic zong daaih laengz zingh dongh zoux gong nyei gong-mienh. Yie buatc ndau wuov meih mbuo maaih deix zungv oix longc ziangh hoc mingh buonv njieh lo haaix fai zoux ganh nyungc, mv baac ndau wuov taux ziangh hoc meih mbuo gengh guangc jienv gong daaih zoux orqc, siev jienv ziangh hoc daaih zoux buo norm weekend, yiem Friday orqc, Saturday, Sunday zoux, ndau wuov zoux baac leiz-baaix nyei ziangh hoc mbuo aengx borqv jienv zoux orqc. Naaiv laengz zingh zoux gong nyei mienh orqc, yie mv gorngv mbuox ndau wuov meih mbuo camv dauh nyei, ndau wuov weic zuqc Tin-Hungh ganh buatc, Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv bun meih mbuo orqc. Yaac laengz zingh zoux nyanc zoux hopv nyei mienh, ndau wuov jang jaax-njiec gorngv nziex longc nzengc yietc nyic baeqv lengh deix. Zien-zien nor camv gorx, maaih deix ninh mbuo fongc horc dungz lo haaix orqc, ndau wuov fongc horc ziex nyungc lai daaih caux jienv bun gong-mienh mbenc nyanc mbenc hopv lo haaix bun zoux gong mienh duqv nyanc. Naaiv laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fongc horc nyei mienh, maaih deix fongc horc zinh nyaanh lo haaix orqc. Ndau wuov yie yaac maiv zuqc gorngv meih mbuo nyei mbuox, Tin-Hungh ganh hiuv orqc. Ndau wuov Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv bun meih mbuo. Yaac laengz zingh maaih deix ndau wuov mv gunv mbuo nyei buoz mv hluo taux mv baac ndau wuov meih mbuo yaac tengx jienv hnyouv qaqv, tengx jienv daux gaux, tengx jienv orn hnyouv. Ndau wuov naaiv yaac za'gengh longx haic. Ndau wuov weic zuqc maaih deix meih mbuo yaac maaih mbuo mbuo nyei gong zoux jienv nyei orqc, mv haih daaih mv taux se mv benx nyungc. Mbuo daux gaux weic laanh orqc, yaac maaih hnyouv orn hnyouv taux jiu-baang doic dongh daaih zoux gong nyei. Ndau wuov hnangv maaih deix zoux buoz, maaih deix zoux zaux, maaih deix ndau wuov zoux nqorngv orqc. Ziouv Yesu zoux nqorngv orqc. Liuz mbuo se zoux buoz-zaux. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong zoux. Ndau wuov hnangv naaiv laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh. Yie buatc ndau wuov mbuo za'gengh zoux gong kouv haic. Ndau wuov borngz jienv mbiungc zoux orqc. Ndau wuov maaih deix zoux gau zungv lui-houx ndorn nzengc mv baac zungv bieqc daaih bingx ndau wuov mbiungc orqc. Ndau wuov tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac ceix fuqv bun mbenc nyanc mbenc hopv nyei mienh dauh dauh, ndau wuov buatc meih mbuo za'gengh i buo norm weekend naaic orqc, za'gengh ndau wuov longc ziangh hoc camv nyei daaih tengx jienv zoux orqc. Ndau wuov ih zanc se duqv zoux ziangx, mbuo buatc hnamv daaih ndau wuov haih torngv duqv camv nyei. Jangx cing jaa njiec ninh gorngv taux qiemx maengx bung hnangv, mv maengx bung orqc, jangx taux mbuo dingc hnyouv zoux taux nyei maengx wuom, ndau wuov bungx wuom wuov norm dorngx hnangv orqc. Mv baac laengz zingh Meix caux Meix Weiv orqc, gorngv ndau wuov se gorngv mbuo zoux taux naaic hnangv norm ndau deix maaih i norm window naaiv, janx mv baac daaih mborqv jiex nyei orqc. Liuz naaiv se ndau wuov laengz zingh Meix mbuo, Meix Weiv mbuo gorngv nor se buatc ndau wuov hnamv daaih se mv zeiz za'gengh aqc ndongc haaix orqc, ndau wuov camv faaux nziex yietc baav laatc nyei dorngx hnangv. Liuz nor se daaih mienh camv dauh dauh yaac oix nyei nor se daaih duqv aengx zoux ziangx bung, aengx zoux ziangx qiemx maengx bung orqc. Ndau wuov ih zanc nor buatc zoux ziangx daaih nor se buatc ok nyei orqc. Ndau wuov mv hnangv janx professional wuov zoux daaih za'gengh buatc wuonv gorx. Mv baac yie mangc daaih ndau wuov mbuo zoux daaih nyei se daaih ok nyei. Mv zeiz gengh yaauc cung, mv baac se mangc duqv jiex nyei orqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic ndau wuov yie gorngv nzengc mbu'naaiv orqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv. Ndau wuov dongh mbuo zoux nyei gong naaic maaih deix yie zungv duqv gorngv taux, mv baac yie sienx gorngv Tin-Hungh buatc nzengc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh. Mv nzunc nor ndau wuov mbuo daaih dingh cie nyei ziangh hoc naaiv, yie hnamv daaih mbuo dingh jienv naaiv cie naaiv zoux leiz-baaix mbuo yaac bungx hnyouv orqc. Ndau wuov maaih deix mbuo zoux zinh ndaangc wuov mbuo zoux leiz-baaix mv gaengh ziangx, janx bieqc daaih ndau wuov zorqv mbuo nyei lutv nyei ga'naaiv fai mbuo mv zuqc gamh nziex naaic aqv. Naaiv yie orn hnyouv mbuo dongh wuov maiv nangc daaih zoux leiz-baaix wuov deix, jiez gorn daaih duqv orqc. Mbuo zuqc bun Ziouv Yesu zoux Ziouv, zeiz se? Ok, bun Ziouv Yesu zoux m'nqorngv. Mbuo bangc Ziouv Yesu, mbuo mv zuqc gamh nziex COVID orqc. Se gorngv mbuo bun Ziouv Yesu zoux Ziouv, mbuo za'gengh longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv, hnamv Tin-Hungh nor mbuo mv gamh nziex, zeiz nyei fai? Ndau wuov mbuo gamh nziex orqc, se weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Hnangv wuov dauh Victor, ih zanc yie mbuo loz-jiu torng liuz nor, ninh laengz tengx mbuo njaaux taux Iu-Mienh yiem Janx-Kaeqv deic-bung orqc, yiem Janx-Zei Guoqv. Ninh gorngv mbuo Iu-Mienh oix zuqc bun Ziouv Yesu zoux Ziouv orqc. Se gorngv bun Ziouv Yesu zoux Ziouv nor, mbuo maiv gamh nziex orqc, mv gamh nziex baengc. Mbuo yaac mv gamh nziex ndau wuov daaih zoux gau leiz-baaix cie dingx laaih orqc. Yie mbuo duqv i nzunc daaih zoux gau leiz-baaix cie dingx laaih, mv baac yie mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Liuz ih hnoi janx-baeng, ndau wuov ตำรวจ taux yie mbuo lorz buatc daaih. Ndau wuov se ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh orqc. Hnangv naaic mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh orqc. Se gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo mv zuqc gamh nziex baengc. Yie jangx zuqc yie zoux gong wuov orqc, COVID janx daaih caux jienv yie juangc gong zoux, ndau wuov meih yaac mv buang nzuih, yie yaac mv buang nzuih, nitv fatv gorx doic orqc. Ndau wuov ninh mbuo nanv nyei ga'naaiv yie yaac nanv. Mv baac ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh beu jienv yie. Mv gunv ninh mbuo buangh zuqc, mv baac yie yaac Tin-Hungh beu jienv, mv daan yietc dauh i dauh orqc, ziex dauh nyei yie mbuo zoux gong buangh zuqc. Mv zeiz gorngv mienh camv orqc, bieqc horngc mingh buoz-sumv nyei ziangh hoc yietc zungv ndui-ndui mv buangh zuqc baengc. Mv baac ndau wuov Tin-Hungh goux jienv dongh yie mbuo zoux gong nyei ziangh hoc orqc. Hnangv naaic laengz zingh Tin-Hungh, yie tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo orqc, bun mbuo naaiv Seattle nyei jiu-baang orqc, mienh Evangelical Church orqc, aengx fingv jiex daaih. Hnangv naaic tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Ih hnoi mbuo maaih zunh bouc nyei jauv ndaauv deix nyei ih ndorm nor, ndau wuov Tov mienh muoz zorqv deix mienh muoz nyei ziangh hoc. Mv duqv ziux fangx bun mangc. Hnangv nor gorngv wuov ndaangc, gorngv wuov ndaangc duqv nyei. Naaiv se huaix hnyangx-hnyangx ninh mbuo oix hinc hnamv bun taux mbuo mienh yiem Gemh Zuang. Liuz nor ninh ba'hnyangx mienh muoz doic mbuo oix hinc hnamv bun mbuo nyei mienh muoz doic yiem Janx-Zei Guoqv dongh wuov jomc. Mv maaih lui-houx zuqv, ba'hnyangx mbuo maaiz lui-siouv bun ninh mbuo zuqv. Liuz nor ih hnyangx yaac benx ndo wuov yietc hnyangx dongh juangv haic nyei. Liuz ninh mbuo qiemx zuqc suangx. Hnangv nor mbuo mv zuqc maaiz ndo wuov lui-siouv mv baac mbuo, ninh mbuo gorngv tov mbuo daux gaux weic suangx. Yie mbuo duqv mingh jiex taux mienh nyei dorngx naaic gengh buatc ninh mbuo kouv nyei. Maaih deix kaeqv mienh taux nor ninh mbuo zorqv longx jiex nyei suangx daaih bun mbuo homc liuz bieqc ziouv ganh za'naaic diev juangv ziangh muonz nyei ndo wuov diev juangv. Ndo wuov nyei ninh mbuo suangx yaac mv maaih ndongc haaix longx, yaac weic zuqc ninh mbuo nyei biauv ba'laqc mv ndipc cun mingh nor, ndo wuov nyei gengh qiemx zuqc suangx siouv nyei cingx daaih haih bueix duqv jiex lungh njang. Hnangv nor ih hnyangx huaix mbuo ninh mbuo zoux ndo wuov nyei bungx fienx daaih, naaiv zatv deix norm slide. Ninh mbuo bungx fienx daaih heuc ndo wuov mbuo daux gaux weic, ndo wuov yiem nyungc dorngx mbuo buatc nyei ninh mbuo mv maaih douh jorm hnangv mbuo yiem biauv bungx ziec daaih haaix qongx yaac buangv nzengc. Mbuo yiem daux nzauc gorn ga'hlen duqv mbu'ziex mbu'ziex hnangv. Gorngv ndo wuov mbuo yietv bungx daic douz mingh nor mbuo fai ndo wuov douh nzauc daic douz hnyotv juotc mingh nor ziangx mi'aqv, mbuo mv maaih jorm nyei jauv aqv. Zatv mingh da'nyeic kuaaiv naaiv. Ndo wuov nyei naaiv ndo saeng-uv caux jienv wuov ndo wuov huaix, ninh mbuo hnyangx-hnyangx tengx mbuo ndo wuov dorh mbuo nyei hnamv mingh orn hnyouv taux Gemh Zuang nyei mienh yiem wuov jiex hlang haic nyei mbong zaangc nyei jiu-baang mienh. Aengx mingh siepv deix. Naaiv se maaih deix ninh mbuo yiem, maaih deix yiem duqv lengh go haic naaiv za'gengh yiem wuov jiex mbaengx ngaamv. Laengz zingh ndo wuov ninh bun jienv yie nyei zorqv lorngx jienv. Laengz zingh Steve, Steve gengh yietc dauh guaax hnyouv haic. Jien, ging hnyouv gong yaac gaanv jienv tiux gong. Naaiv ninh mbuo yiem wuov jiex mbaengx ngaamv naaiv ndo wuov mv deix dorngx naaiv cie mingh mv duqv, cie mingh gau cie ndo wuov mv maaih jauv mingh liuz oix zuqc njiec daaih liuz aengx geh cie ndortc, geh cie ndortc mingh gau cie ndortc mingh mv duqv liuz cuotv daaih yangh jauv cingx daaih mingh duqv taux nyei dorngx. Mbuo mienh maaih yiem duqv ndongc naaiv nyei ndo, ndongc naaiv nyei kouv, ndongc naaiv nyei ndo wuov doh naanc. Liuz nor mv deix se dongh wuov mv zeiz yiem wuov jiex mbaengx nyei mv baac yiem wuov laangz mbuo buatc ninh mbuo nyei laangz dauh se hnangv nor. Ninh mbuo nyei biauv naaic gengh ndo wuov dongh gomv duqv longx wuov deix se maaih ndiangx mv gunv hnangv nor mv baac daaih nziaaux daaih mv haih torngv mv duqv nziaaux. Mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv, yie jangx zuqc nziaaux ndongc haaix hlo jiex daaih naaiv, lungh muonz zanc ndo wuov nziaaux nyiemv oix bieqc mbuo nyei biauv yaac mv duqv. Meih mv koi gingx bun ninh, ninh yaac mv haih nonc duqv bieqc. Meih mv koi gaengh bun ninh, ninh yaac mv bieqc. Nziaaux ziangh muonz nyiemv, ninh yaac nonc mv duqv bieqc biauv. Yiem wuov bung naaic oix bieqc bieqc, oix cuotv cuotv, hungh hec haic oc. Hnangv naaic ninh mbuo juangv nyei jauv za'gengh juangv haic. Ndo wuov taux naaiv lungh juangv gorngv hnangv naaic se bun mienh muoz doic daux gaux weic oc. Ninh mbuo ih hnyangx, ih hnyangx ninh mbuo hnamv jienv gorngv oix ndo wuov lorz duqv nyaanh maaiz 500 kuaaiv suangx. 500 kuaaiv suangx nor, ndo wuov yietc kuaaiv naaic aeqv, 300,000 ndongh. Hnangv nor nor, 500 kuaaiv suangx nor oix zuqc longc 150 ziux, 150 million ndo wuov ndongh. Liuz mbuo mborqv benx Meiv Guoqv nyei nor, 6500 ndorn nyei dorngx. Hnangv nor ninh mbuo tov mbuo daux gaux weic ih hnyangx nor mv dorh lui-siouv mingh bun mv baac ninh mbuo oix mbenc suangx camv nyei maaiz daaih mingh bun. Hnangv nor ndo wuov nyei mbuo yaac mv zaeng bienh naaiv box bun mienh muoz doic duqv hiuv liuz aeqv, se gorngv mbuo haaix dauh haiz maaih hnyouv oix dengv taux mbuo nyei mienh muoz doic dongh wuov diev kouv deix, mbuo oix bun mbu'ziex kuaaiv suangx se yiem deix mbuo ndo wuov dingc daaih liuz aeqv, meih mbuo bun nyaanh bun yie daaih liuz aeqv, yie gapv jienv caux mbuo ganh jiu-baang mbuo yaac mv haih ndaam-dorng mv norm ga'naaiv buix mv jiex. Liuz yie duqv taan bun ganh norm jiu-baang caux jienv liuz aeqv, mangc gaax ninh mbuo aengx haih caux jienv mbuo gapv jienv duqv mbu'ziex. Mv duqv gaux mv baac se duqv mbu'ziex se ninh mbuo dorh naaic mingh ei ninh mbuo nyei qaqv mingh maaiz, maaiz daaih liuz aeqv, ninh mbuo dorh faaux wuov jiex Gemh Zuang mingh bun mbuo mienh. Ndo wuov nyei naaic se jiex mingh aeqv, maaih deix Ging-Sou nyei waac bun mbuo mv baac hnamv daaih ndo wuov mbuo hiuv duqv nyei nor, lueic mv gorngv aqv. Maaih jiu-baang mienh tengx fongc horc qaqv za'eix liuz aeqv, tengx mbuo, mienh muoz-doic buatc nzueic gauh orqc, mbuo mingh maaiz janx nyei. Naaiv mbuo ganh nyei mienh nyei buo dauh zoux daaih nzueic gauh. Naaiv buang nzuih, buang mba'zorng nyei ndie. Liuz aeqv, naaiv nqa'haav bun mbuo haih dorh mingh nyatv ei mbuo oix longc zietc longc fong se bun mbuo haih duqv dorh mingh nyatv. Naaiv mv zeiz maaic, mv baac benx dengv taux ndo wuov haengh douh nyei gong, lengc jeiv nyei cai-doix wuic, yiem da'nyeic hnyangx yiem Janx-Taiv deic caux yiem Việt Nam, ndo wuov maaih mienh ninh mbuo maaih zingh nyeic daaih yaac maaih hnyouv dengv Tin-Hungh nyei gong liuz aeqv, tengx lunh, lunh daaih nor, tov mienh muoz fongc horc 10 ndorn. Naaiv se za'gengh weic ndo wuov nyei haengh douh nyei gong hnangv, mv zeiz bun taux haaix dauh nor. Laengz zingh dongh wuov ninh mbuo maaih hnyouv fongc horc ziangh hoc caux qaqv. Ninh mbuo yaac mv oix gorngv ninh mbuo nyei mbuox, weic zuqc zingh nyeic diex hnoi Tin-Hungh ganh winh bun. Liuz aeqv, mv maaih camv nor wuov nyei, ninh mbuo an jienv zeiv nqa'haav nqaang haaix dauh oix longc nor, oix zuqc saangc, oix zuqc order. Liuz aeqv, cingx daaih zoux jienv mingh, zoux jienv mingh bun oc. Se tov laengz zingh gorngv mbuox naaiv ndaangc. Dauh dauh baengh orn nyei fai? Mbuo yietc zungv souv jiez sin aqv. Mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv daaih baaux nzung ceng Ziouv. Ziouv bun yie njien-youh naaic mbuo nyei nzung gorngv aqv. Bieqc Ziouv nyei hnyouv, longx hnyouv laengz zingh Ziouv nyei en. Yie bieqc daaih baaux nzung ceng Ziouv. Yie oix gorngv ih hnoi se dongh Ziouv zinh daaih bun yie gengh a'hneiv weic Ziouv bun yie njien-youh. Yie njien-youh, yie njien-youh, yie gengh a'hneiv weic Ziouv bun yie njien-youh. Bun yie njien-youh, yie njien-youh, yie gengh a'hneiv. Baaux nzung aqv, Ziouv bun yie njien-youh. Bieqc Ziouv nyei biauv, longx hnyouv laengz zingh Ziouv nyei en. Yie bieqc daaih baaux nzung ceng Ziouv. Yie oix gorngv ih hnoi se dongh Ziouv zinh daaih bun yie gengh a'hneiv weic Ziouv bun yie njien-youh. Ziouv bun yie njien-youh, Ziouv bun yie njien-youh, yie gengh a'hneiv weic Ziouv bun yie njien-youh. Ziouv bun yie njien-youh, Ziouv bun yie njien-youh, yie gengh a'hneiv weic Ziouv bun yie njien-youh. Ziouv bun mbuo njien-youh aqv. Aamen. Mbuo yietc zungv aac, gapv hnyouv daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo taaih Ziouv, yie mbuo oix ceng Ziouv, yie mbuo oix liepc Ziouv nyei mbuox faaux hlang. Ziouv, meih za'gengh beu jienv mbuo, bun yie mbuo dauh dauh baengh orn nyei, bun yie mbuo gengh njien-youh, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei. Weic zuqc yie mbuo duqv ziangh hoc daaih, yie mbuo maaih ziangh hoc daaih bun yie mbuo gapv zunv aengx zoux leiz-baaix, bun yie mbuo aengx gapv zunv daaih baaux nzung ceng Ziouv. Yie mbuo gengh buangv hnyouv buangv eix nyei oc. Laengz zingh haic Zaangc Diex Tin-Hungh nor zoc koi leiz-baaix dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Jiex mingh wuov diuh aengx gorngv, zungv gorngv, Ziouv, se lungh muonz zanc mbuo buatc hleix, mbuo buatc hlaax nzueic gau. Lungh hnoi zanc mbuo buatc mba'hnoi cuotv daaih, buatc ziex nyungc Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo mangc, bun mbuo longc nyei nyungc oc. Mv baac mv maaih yietc nyungc beiv duqv Ziouv, bun mbuo baaux mv duqv. Yie buatc hleix cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu, yie jangx biux nyei jangx caux hnamv yietc liuz maaih jomc. Haih maaih haih yungz haih beiv duqv ziex. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Haih maaih haih yungz haih beiv duqv ziex. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Muonz yie buatc leih cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, yie nyei jangx biux mengh Ziouv nyei en bun yie. Gorngv buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu, mba'hnoi nyei jangx biux mengh meih ziux goux jienv yie yaac mangc jienv yie. Longc nzengc qiex ceng Ziouv, yie longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei jangx caux hnamv yietc liuz maaih jomc. Haih maaih haih yungz haih beiv duqv ziex. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Haih maaih haih yungz haih beiv duqv ziex. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Gorngv buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, mba'hnoi nyei jangx biux mengh Ziouv nyei en. Haih maaih haih gauh hnamv meih longc ziex. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev nyei mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn Yesu, sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Gorngv buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, mba'hnoi nyei jangx biux mengh meih ziux goux yie. Aamen. Dorh ziex Tin-Hungh. Norm ziangh hoc yietc zungv zueiz jiez duqv oc. Norm ziangh hoc mbuo tov fongc horc guanh cuotv. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex ceng yaac taaih meih Ziouv aac. Ziouv gengh longx haic bun yie mbuo. Hnoi-hnoi meih nyei zeix daaih nyei mba'hnoi ziux njang biux mengh taux meih Ziouv zanc-zanc goux longx yie mbuo yaac ziux yie mbuo yietc zungv, mv zeiz kungx yie mbuo baamh mienh mv baac gaeng gueiv nyungc-nyungc ndiangx miev, nyungc-nyungc duqv Ziouv nyei hnamv ziux njang taux yie mbuo. Meih za'gengh dunh yunh nyei baengh fim nyei korv-lienh yie mbuo, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv ih hnoi yaac fih hnangv nyei bun yie mbuo nyei hnyouv buangv nzengc a'hneiv nyei fongc horc nzuonx weic zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, meih mv qiemx zuqc yie mbuo nyei zinh nyaanh nyungc-nyungc yiem meih daaih. Yie mbuo maaih nyei se meih bun yie mbuo, maiv zeiz yie mbuo ganh nyei banh zeic fai yie mbuo nyei ganh nyei cong-mengh fai yie mbuo ganh nyei qaqv, mv baac nyungc-nyungc meih bun yie mbuo, bun yie mbuo buangv nzengc hnyouv, buangv eix nyei bun longc zoux Ziouv nyei gong, bun mbuo nyei mbuox duqv buangv taux lungh ndiev yaac haih duqv njoux lingh wuonh. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex ceng yaac taaih meih. Ih zanc yie mbuo zorqv naaiv norm ziangh hoc fungx bun Ziouv Zaangc Diex ceng yaac taaih meih hnangv naaiv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie tov fongc horc, yie hnyouv caux yie nyei sin. nyei sin oc. Yie tov fongc horc, nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv. Yesu bun ziangh hoc ninh zorqv mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc, sin hnyouv lingh wuonh bun mbuo. Ziouv aac, meih fongc horc, muangx Ziouv nyei waac. Koi nqoi hnyouv, aengx kaux Tin-Hungh nyei en. Fungx ganh nyei maengc, tov ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun. Zuangx bung ndie-mienh, za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Yie tov fongc horc, nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv. Yesu bun ziangh hoc ninh zorqv mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc, sin hnyouv lingh wuonh bun mbuo. Ziouv aac, meih fongc horc, muangx Ziouv nyei waac. Hneiv haic fongc horc. Jiex mingh wuov diuh mbuo souv jienv yietc zungv baaux. Nernh nyei Ziouv ken yie nyei buoz aengx borv jienv Ziouv Giduc sung buoz daaih tengx yie. Nyei Ziouv ken yie buoz, dorh yie yangh, tengx yie zoux. Yie kouv haic, yie maux haic, yie nzengc qaqv. Yie dongh buonv muonz zaangc, nzauh heix lorqc, ken yie buoz, nernh nyei Ziouv. dingh laaih weic maaih gunv, maaih duqv njoux hungh jienv mingh daaih, mv baac Ziouv sung buoz cuotv daaih tengx yie. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo tov nor ninh ziouc oix tengx mbuo. Yietc zungv zueiz njiec doh. Mbuo dorh nzung guanh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo haih mbenc yietc nyungc mbenc mbuo nyei hnyouv taux buoqc zaangc Tin-Hungh fai haiz Tin-Hungh, fatv Tin-Hungh fai mbenc hnyouv muangx doz, gengh longc jienv haic yiem ndo wuov nzung. Diuh diuh nzung benx ndo wuov doz mbenc mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaic laengz zingh haic ninh mbuo dorh nzung guanh, gengh longc hnyouv nyei, dorh mbuo baaux nzung nitv fatv Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Ndaangc mbuo jiez gorn mangc taux ih ndorm nyei zunh doz waac nor, ndo wuov laengz zingh Gauv Nyaam, ndo wuov ninh buatc Gauv Nyaam gengh maaih buo dauh zorng duqv mv deix, ndo wuov mbenc duqv mv deix ndo wuov ga'naaiv zuangx la'haaix daaih an jienv naaiv buatc nzueic gau. Mbuo you ndiev yietv mangc faaux nor buatc maaih taaih ginx bun Tin-Hungh maaih ndo wuov nzueic nyei nyiemz nyei fangx yiem naaiv. Liuz aeqv, Gauv Nyaam gorngv mbuox dongh wuov mbuo dorh nzung guanh worship team wuov deix, mbuo yietc dauh dorh yietc nyungc, dorh yietc nyungc nzuonx, benx meih mbuo nyei, benx ninh laengz zingh nyei zingh nyeic bun meih mbuo. Mbuo yietc dauh dorh yietc nyungc, liuz aeqv, dongh zengc njiec wuov deix Gauv Nyaam maanc daaih siou jiex. Hnangv nor nor, dongh wuov dorh nzung, baaux nzung, nyienz lorh nzox wuov deix, mbuo worship team wuov deix oc, tengx jienv ndo wuov yietc dauh zipv norm Gauv Nyaam nyei nzueic haic maaih maengc nyei zingh nyeic. Yaac laengz zingh Gauv Nyaam tengx jienv mbenc ih hnyangx mbuo jiex laengz zingh zipv yaac buatc mienh muoz jorm. Yie buatc mienh muoz jorm hnyouv, jiez gorn jorm hnyouv aqv. Yie zipv wuov buatc mienh muoz camv nyei, tengx jienv liuc leiz gong yaac daaih tengx jienv houc. Hnangv nor ndo wuov aa deix meih oix dorh mbuo mbenc taux Yesu cuotv seix zipv, weic zuqc mv lauh mbuo oix bieqc naaiv 12 hlaax se Yesu cuotv seix zipv hnangv naaic. Aa deix meih mbuo mbenc gong nyei mienh oix tengx mbuo hnamv taux aa deix mbuo caangh laangh taux ndo wuov Yesu cuotv seix zipv nyei wuic. Hnangv nor mv dungx la'kuqv oc. Meih mbuo worship team wuov deix ndaangc meih mbuo nzuonx ih hnoi nor, ndo wuov nyei yietc dauh dorh yietc nyungc mingh. Mv zeiz nor gorngv mbuo mv dorh nor dangh yie caangv jienv hlorv nzengc nor meih mbuo za'gengh mv duqv aqv. Ih hnoi nyei zunh doz hoc-dauh gorngv borqv bieqc dongh wuov, ndo wuov 10 hlaax, 10 hlaax yie gorngv taux mbuo baamh mienh maaih i norm ziangh maengc nyei ongx. Maaih i norm ziangh maengc nyei ongx, maaih norm aeqv, benx ndo wuov nyei ga'nyiec beih fai beih zaangc nyei ongx. Mbuo duqv mangc taux ndo wuov nyei Tin-Hungh hnangv haaix nor yungz yietc dauh auv-guaav, ninh nyei ongx kungx nzengc, hmei ongx kungx nzengc, mv maaih hmeiv mv maaih mbuonv aqv. Ninh nyei ndo wuov youh nyei tongv dongh wuov zaangh youh daaih buov dang njang wuov yaac kungx nzengc. Liuz aeqv, ninh mbuo i dorn-maac zuov jienv nyanc nqa'haav laai wuov donx hnaangx liuz wuov daic aqv. Liuz Tin-Hungh hnangv haaix nor dinh bun ninh mbuo beih zaangc nyei ongx buangv, bun ninh mbuo aengx maaih maengc ziangh mingh. Ih hnoi yie oix dorh mbuo mangc nyei jauv se benx ndo wuov da'nyeic norm ongx. Beih zaangc nyei ongx se benx mbuo mangc duqv buatc. Mv baac yie dorh mbuo mangc taux hnyouv ongx, gu'nyuoz hnyouv nyei ongx, dongh wuov mbuo m'zing mangc mv buatc, mv baac ninh maaih jienv nyei, yiem jienv wuov nyei. Ging-Sou zanc-zanc mbuox mbuo ging hnyouv taux, guaax hnyouv taux mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei hnyouv naaiv gengh maaih qaqv camv haic. Nyungc-nyungc mbuo hoqc hiuv yiem mbuo nyei nqorngv-famv. Liuz aeqv, ninh dorh mbuo sienx yiem hnyouv. Mbuo sienx yiem hnyouv, mbuo dingc yiem hnyouv liuz aeqv, cui qaqv cuotv mbuo nyei buonv-sin. Se gorngv ndo wuov hnyouv dingc mingh haaix bung, hnyouv ziouc mbuox nqorngv-famv liev naaic deix ndie, liev naaic deix qaqv njiec buonv-sin daaih liuz aeqv, buonv-sin ziouc ndo wuov nyei mingh zoux, zaux ziouc jiez sin, buoz jiez sin daaih aeqv, ndo wuov nyei mv gunv maaih deix haih ndortv maengc ndongc haaix hiuang hienv, mbuo yaac mingh, mbuo yaac zoux, weic zuqc hnyouv ninh dingc hnangv wuov liuz, ninh aapv nqorngv-famv bun wuov nyungc qaqv liuz aeqv, buonv-sin nyei nziaamv jiez gorn ndo wuov cui jienv zoux jienv mingh. Weic hnangv nor, Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo oix zuqc faix fim goux longx meih ganh nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Wuov dauh mienh ninh dingc hnyouv zoux nyei jauv longx fai ciouv yiem ninh dingc hnyouv zoux. Mienh daaih zoux leiz-baaix, mbuo dingc hnyouv daaih. Yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo mingh zoux leiz-baaix naaic, gauh camv mv zuqc mienh aapv. Fu'jueiv, gorngv taux fu'jueiv naaic nziex mv oix mingh, mv baac zuqc die maa aapv jienv mingh. Mv baac pou-tong mbuo benx domh mienh, pou-tong mbuo mingh haaix naaic mbuo dingc hnyouv mingh. Mbuo oix mingh norm dorngx zoux gong, mbuo yaac dingc hnyouv mingh. Mbuo dingc hnyouv mingh se weic zuqc ndo wuov gong fatv bun mbuo fai, gong mbienc bun mbuo fai, gong doix mbuo nyei hnyouv fai, fai ndo wuov nyei gong-zinh longx fai, gong-zinh horpc hnyouv fai, fai ndo wuov gong heng, gong mv nangc hniev zoux duqv mingh fai ni. Maaih nyungc baav tengx mbuo dingc hnyouv. Lungh ndorm maiv oix jiez sin, yaac aapv jienv ganh jiez sin daaih mingh zoux gong, weic mbuo dingc hnyouv nyei jauv. Maaih mienh ninh mbuo dingc hnyouv mingh zoux mv benx nyei, ninh mbuo yaac zoux. Ih jaax hnoi janx-zaqc camv, yie mbuo gorngv naaiv janx-ngau oc, ninh mbuo kungx nimc ndo wuov cie, ninh mbuo kungx nimc cie, nimc ndo wuov Cadillac converter, yiem mbuo nyei cie ga'ndiev nyei wuov norm ga'naaiv wuov, yie mv hiuv duqv haaix nyungc kungx haih gorngv deix ninh nyei mbuox yaac zungv gorngv mv nangc junh. Mv baac ndo wuov nyei mbuo maaih cie dongh wuov Janx hungh hec nyei bieqc mingh nimc gaatv ndo wuov nyei deix ga'naaiv naaic mbuo zungv hiuv duqv gorngv ih zanc janx-zaqc camv gau baetv jienv baetv jienv nimc deix ga'naaiv. Lungh hnoi zanc yaac ndo wuov nimc. Weic ninh mbuo dingc hnyouv gorngv, se gorngv yie nimc duqv mv deix ga'naaiv daaih nor, yie mingh maaic duqv zinh. Ninh mbuo dingc hnyouv nyei jauv ziouc dorh ninh mbuo mingh zoux naaic. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, yiem mbuo dingc hnyouv zoux. Mbuo ndo wuov mingh haaix daaih zoux leiz-baaix, mv gunv hnangv haaix nor, mbuo dingc hnyouv daaih, mv maaih haaix dauh aapv mbuo. Hnangv naaic Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo gorngv, oix zuqc faix fim yaac goux longx mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaic yie dorh mbuo mangc deix taux hnyouv ongx. Mbuo baamh mienh maaih ganh nyei ndo wuov nyei hnyouv nyei ongx yiem ndo nyei dorngx, dongh wuov ganh dauh mangc mv buatc, ganh dauh ndo wuov nyei samx mv cuotv, ganh dauh yaac mv haih dorh ga'naaiv mingh dapv bieqc, fai ganh dauh yaac mv haih zorqv cuotv. Mv baac mv norm hnyouv ongx yiem jienv gu'nyuoz hnyouv maaih nyei. Maaih mienh ninh mbuo zoux zoux ninh mbuo haih zaah duqv ninh mbuo ganh cuotv. Maaih deix ninh mbuo zaah ninh mbuo nyei hnyouv ongx mv cuotv, ninh mbuo oix zuqc mingh lorz counselor, ninh mbuo oix zuqc mingh lorz ndo wuov nyei therapist, dongh wuov hiuv duqv haih naaic haih tengx mbuo zaah mbuo nyei hnyouv ndo nyei jauv. Wuov zaah mingh zaah daaih ninh mbuo hiuv duqv gorngv, o, meih nyei hnyouv mv norm dorngx kungx. Meih kungx naaiv liuz meih mingh lorz naaiv daaih dinh. Kungx mingh lorz ga'naaiv daaih dinh hnangv. Lorz mv zuqc daaih dinh duqv horpc nyei dorngx wuov yietc liuz kungx. Liuz wuov mbuo longc mbuo nyei ziangh maengc ziangh seix nyei zimh lorz daaih dinh maiv kungx, dinh maiv buangv. Maaih mienh lorz taux ninh mbuo guei seix yaac dapv ninh mbuo nyei hnyouv ongx mv buangv, guei seix yaac. Meih hiuv duqv naaiv norm hnyouv ongx nyei fai? Benx waac naaic bun mbuo. Meih hiuv duqv meih nyei norm hnyouv ongx nyei fai? Mbuo haih sung buoz mingh hluo gaax yiem haaix? Buoz hluo mv taux, mv baac maaih yiem jienv wuov nyei. Mbuo mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv, liemh jienv yie ganh maaih mbuo nyei hnyouv ongx nyei. Mbuo nyei hnyouv ongx dapv haaix nyungc, maaih deix mbuo ganh zungv mv hiuv. Mv baac yietc dauh hiuv duqv longx se Tin-Hungh buatc mbuo nyei hnyouv ongx dapv haaix nyungc, fai mbuo nyei hnyouv ongx ndo wuov nyei haapv ndongc haaix ndo, fai caa zuqc haaix nyungc. Da'yietv dauh Tin-Hungh hiuv. Maaih deix mbuo nyei hnyouv ongx kungx mingh lorz ndie-sai, mingh lorz ndie-sai, ndie-sai bun ndie nyanc nquin, nyanc nquin, nyanc nquin, dapv norm ndau wuov ongx mv buangv. Ih jaax hnoi mienh benx nqorngv-famv nyei baengc, benx baeng-nzauh, daaih zoux bun mienh mv nzang mingh lorz ndie-sai. Ndie-sai maiv maaih ndie ei, kungx aengx bun ndie mbuo nyanc. Mungh longh mingh liuz, meih mv jangx taux meih nyei norm ongx kungx haaix nyungc, qiemx zuqc haaix nyungc, oix dorh haaix nyungc daaih dinh. Liuz qaqv dorh dinh nyei nyungc daaih dinh. Da'yietv joux waac naaic bun mbuo, meih hiuv duqv naaiv norm hnyouv ongx nyei fai? Gorngv meih mv hiuv, oix bun mbuo ih ndorm juangc jienv ndau wuov hiuv deix. Dongh mbuo hiuv liuz wuov deix nor, mbuo hungh hec nyei aengx zaah mbuo ganh. Da'nyeic joux waac naaic, meih nyei hnyouv ongx buangv mi'aqv fai? Meih nyei hnyouv ongx gu'nyuoz hnyouv norm ongx wuov buangv mi'aqv fai? Se gorngv buangv liuz nor, mbuo mv qiemx zuqc aengx dorh hnyouv daaih dinh. Weic zuqc yie buangv liuz nor, meih yietv dinh naaic ninh daaih mienz cuotv mi'aqv. Hnangv yietc zaanv wuom wuov, yie buangv meih dinh naaic ninh mienz cuotv mi'aqv. Ninh maiv dorngx zaangh haaix nyungc aqv. Meih nyei hnyouv ongx buangv mi'aqv fai? Meih nyei hnyouv ongx kungx ndaam-buonc mi'aqv fai? Mv gaengh buangv. Ndau wuov nyei kungx ndaam-buonc mi'aqv, maaih ndaam-buonc hnangv. Fai meih nyei hnyouv ongx gengh kungx nzengc mi'aqv? Ndorm zinh nziouv hmuangx haiz mbuo nyei hnyouv kungx gau, haiz hnyouv huaang gau, mingh haaix yiem haaix yaac haiz hnyouv huaang. Caux jienv mienh camv mbiouh mbiouh nyei ziangh hoc nor, mbuo haiz doh duqv jiex nyei. Aav dangh mienh camv yietv nzaanx mingh, yinh yietv nzaanx mingh, liuz mbuo nyei hnyouv aengx kungx-kungx wuov. Maaih mienh daaih zoux leiz-baaix, yie mv gorngv doqc haaix dauh. Maaih mienh daaih zoux leiz-baaix, mbuo zueiz jienv naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh norm ziangh hoc mbuo haiz jorm hnyouv nyei, dorh nzung nyei guanh caux jienv mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh, haiz Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv, orn mbuo nyei hnyouv. Aav dangh zoux baac leiz-baaix yietv nzaanx liuz, niouv jienv cie nzuonx, hnyouv kungx-kungx nyei nzuonx, hnyouv huaang-huaang nyei nzuonx. Nzuonx taux biauv aengx haiz wuov norm kungx, aengx haiz wuov norm huaang, aengx da'nqaang bieqc daaih ngatv jienv mbuo. Hnangv mbuo bieqc ndau wuov yiem njang yietv bieqc hmuangx nyei dorngx, bieqc yietc norm gen mingh mbuo bungx daic dang mingh, mbuo haiz hmuangx nyei qaqv njiec daaih zatv jienv mbuo, ngatv jienv mbuo, gunv jienv mbuo. Mv gunv maaih mienh hnangv nor, ninh mbuo corc zieqv mv duqv gorngv ninh mbuo nyei hnyouv ongx kungx fai ninh mbuo nyei hnyouv ongx mv buangv. Hnyouv kungx weic haaix diuc? Maaih camv nyungc zoux bun mbuo hnyouv kungx. Yietc nyungc zoux bun mbuo hnyouv kungx aeqv, mbuo maiv duqv zipv hnamv. Dauh dauh fu'jueiv cuotv seix yiem domh mienh, oix duqv domh mienh nyei hnamv. Se gorngv fu'jueiv faix nyei ziangh hoc mv duqv domh mienh hnamv, hnamv yuonh hnamv nzoih nor, ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo hnyouv ndongc haaix yaac zungv kungx. Fai mbuo benx domh mienh, benx domh mienh daaih mbuo mv duqv zipv hnamv yiem mbuo nyei hmuangv doic. Yiem hmuangv doic gu'nyuoz ganh dauh duqv zipv hnamv nyei mv baac mbuo caa zuqc hnamv wuov dauh. Mbuo mv duqv zipv hnangv dongh wuov mbuo qiemx zuqc zipv nyei hnamv wuov. Yietc nyungc zoux bun mbuo hnyouv kungx se mbuo caa mv duqv zipv hnamv. Aengx maaih yietc nyungc zoux bun mbuo hnyouv kungx se ndau wuov se gorngv mbuo benx fu'jueiv hlorpv, mbuo cuotv seix daaih domh mienh ndau wuov nyei jomc fai domh mienh qiemx zaeqv aeqv, zorqv mbuo maaic fai jaauv zaeqv fai bun mbuo camv daaih domh mienh dorh mv hingh aqv, domh mienh mv oix dorh mbuo liuz bun mienh hlorpv mbuo mingh fai. Fu'jueiv hlorpv gauh camv, butv cuotv hnyouv kungx nyei baengc, hnyouv huaang nyei baengc, caux qiex jiez, qiex jiez beqv, liuz aeqv, zoux gauh mv nangc ndau wuov gamh nziex leiz. Jiex mingh maaih deix zoux nouh fai zoux bou nyei jauv, zoux bun mbuo hnyouv kungx, weic zuqc mbuo za'naaic haiz yietc liuz benx ndau wuov kungx fu-sux ganh dauh hnangv. Mbuo haiz mbuo mv maaih yietc nyungc leiz aqv. Mbuo nyei ziouv wuov dauh maaih leiz gunv nzengc mbuo mi'aqv. Zoux bou nyei mienh, zoux nouh nyei mienh, hnyouv yietc liuz kungx, liuz mbuo hnyouv yietc liuz mv buangv. Maaih deix weic jomc kouv nyei jauv, jomc zinh jomc nyaanh, mbuo buatc ganh dauh kuh yiem kuh nyanc, ninh mbuo yiem nyei dorngx dauh mbienc, ninh mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx bieqc cuotv mbienc, mbuo ganh gengh kouv gau, ndau wuov maiv mbienc yietc deix. Ndau wuov nyei se gorngv yiem fatv ndau wuov maaih รถเมล์, mbuo haih bieqc รถเมล์ nor se mbienc. Gorngv aengx suiv dorngx mingh go deix mv maaih รถเมล์, mv maaih cie niouv maaih deix, mbuo ganh yaac maiv haih niouv. Maaih camv nyungc nyei zoux bun mbuo mv mbienc nyei jauv daaih zoux bun mbuo hnyouv kungx. Maaih deix zuqc laangz zaangc mienh mangc mv faaux mueic. Zuqc laangz zaangc mienh mangc mv faaux mueic fai zuqc mbuo nyei muoz-doic, domh mienh diex maac nqemh mbuo, mbuo nyei ndo wuov muoz-doic ndo wuov nqemh mbuo, liuz nqenx cuotv mbuo mingh. Mv gunv meih maaih ndongc maaih ga'nyiec nyei camv nyei, mv baac domh mienh nyei hnamv mv duqv, muoz-doic nyei hnamv mv nzoih, zoux bun mbuo nyei hnyouv yaac kungx. Weic zuqc mbuo baamh mienh naaiv mbuo qiemx zuqc maaih i norm longc jienv haic nyei cien, fai i norm relationships dongh yie duqv mbuox jiex mbuo. Da'yietv norm longc jienv haic nyei cien se vertical relationship, ndo wuov nyei zungh zaqc nyei cien. Mbuo oix zuqc maaih zungh zaqc nyei cien wuonv caux Tin-Hungh. Da'nyeic, mbuo mouz laanh baamh mienh mbuo oix zuqc maaih horizontal relationship, se ndo wuov nyei gong-gaangc nyei cien caux hmuangv doic, caux a'nziaauc doic, laangz zaangc doic, ndo wuov jiu-baang doic. Maaih mienh ih zanc dingh mv daaih zoux leiz-baaix, weic zuqc maaih dauh baav jiu-baang mienh gorngv nyei waac mv horpc ninh mbuo nyei hnyouv, fai zoux nyungc baav nyei sic mv horpc ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo za'naaic ndo wuov nyei puotv ndutv mv mingh wuov norm jiu-baang, puotv ndutv mv mingh wuov norm leiz-baaix dorngh. Ganh dauh hnamv, ganh dauh korv-lienh, ganh dauh ndo wuov a'hneiv nyei, mv baac maaih yietc dauh ninh nyunc mv duqv, maaih yietc dauh ninh zipv mv duqv wuov dauh nyei waac liuz aqv, ninh nyei ndo wuov nyei horizontal nyei relationship ninh gaatv dangx, ninh ndo wuov zungh zaqc nyei, ninh ndo wuov nyei gong-gaangc nyei cien ninh gaatv dangx mingh. Yietc dauh mienh gorngv nyei waac mv horpc hnyouv hnangv, zoux bun ninh hnyouv kungx daaih, ninh za'gengh guangc duqv yietc norm jiu-baang ziangh guanh nyei mienh liuz duqv hnyouv zoux. Mbuo nyei hnyouv maaih qaqv ndongc naaic camv. Mbuo nyei hnyouv maaih banh zeic ndongc naaic nyei hlo. Maaih deix maiv duqv zipv funx jienv, Meiv-Guoqv nyei waac being neglect. Maiv duqv zipv funx jienv. Ndo wuov nyei gauh camv fu'jueiv se gorngv domh mienh hnamv maiv yuonh. Domh mienh hnamv yuonh, ndo wuov mbuo ganh nduqc dauh naaiv dongh mv duqv zipv domh mienh hnamv, ganh dauh muoz-doic yaac ndo wuov buatc mbuo cong-mengh mv ndongc ninh mbuo. Aa die aa maa yaac mv hietv hnyouv mbuo camv ndongc haaix, maaih haaix nyungc yaac bun haaix dauh haaix dauh hnangv. Mbuo naaic dongh wuov liouh zaanh liouh nzengc wuov dauh. Mbuo bieqc gaengh ninh mbuo oix buatc yaac buatc, mv buatc ninh mbuo yaac mv gunv. Mbuo oix cuotv yaac cuotv, mv cuotv yaac baac ninh mbuo mv gunv. Ganh dauh nor, ninh mbuo mv buatc nor, ninh mbuo lorz nyei, ninh mbuo naaic nyei. Mbuo naaic ndongc haaix lauh ninh mbuo yaac mv naaic lorz mbuo. Maaih deix haiz mv duqv funx jienv. Maaih deix taux zoux leiz-baaix, daaih taux zoux leiz-baaix taux daaih liuz wuov, ganh dauh mienh caux gorngv waac mv baac mbuo mv buatc caux mienh daaih caux mbuo gorngv waac. Ganh dauh caux nanv buoz, ih zanc mbuo mv nanv buoz lorqc, naaiv jiex daaih mbuo nanv buoz, ndo wuov gorngv waac. Maaih deix daaih taux zoux leiz-baaix mv duqv yietc dauh jiu-baang mienh caux ninh mbuo gorngv waac, caux ninh mbuo nanv buoz liuz ninh mbuo gengh ndortv hnyouv, ndortv hnyouv nzuonx mingh liuz aqv, dih hnoi mv mingh wuic norm dorngx aqv. Maaih camv nyungc nyei mv duqv zipv funx jienv, not being included. Not being included zoux bun mienh gu'nyuoz nyei hnyouv kungx, mv gunv mbuo yiem haaix. Hnyouv kungx fai caa zuqc nyungc baav longc jienv nyei jauv. Mbuo nyei hnyouv kungx naaic zoux bun laanh baav mienh caa zuqc fai piatv zuqc nyungc baav longc jienv nyei jauv. Yietc nyungc se maaih dauh baav ndo wuov nyei sieqv dorn houh saeng, ninh mbuo hlo aqv, ninh mbuo gox aqv, maaih hnyangx-jeiv oix maaih gorngv-waac mienh aqv, mv baac lorz mv duqv gorngv-waac mienh. Ih jaax hnoi mienh lunx mienh buangh zuqc identity crisis. Ninh mbuo mv maaih gorngv-waac mienh, ninh mbuo nyei doic maaih gorngv-waac mienh, mv dauh doic maaih gorngv-waac mienh, yie ganh naaiv mv maaih gorngv-waac mienh, zoux bun ninh mbuo hnyouv kungx, zoux bun ninh mbuo ndo wuov nyei maaih ziex dauh naaiv za'gengh ndo wuov butv cuotv hnyouv nzauh baengc daaih domh mienh mv hiuv. Jiex daaih wuov hinh gau caux mbuo domh mienh jiu tong gorngv waac longx nyei, mv deix caamx yaac buatc ninh hmien maiv maengh maiv hmuangx nyei, gorngv hnyouv oix dau yaac dau, mv dau yaac mv dau. Bieqc gaengh guon gaengh jamx dangh bieqc ninh gin mi'aqv, bieqc ninh gin zorqv gin guon jienv. Hnyouv sie oix nyanc cuotv daaih ndo wuov bieqc caengh dangx mingh lorz an jienv ninh nyei nzormc bouh jienv bieqc ninh nyei gin, guon jienv gaengh, lorqv jienv gaengh mi'aqv. Maiv hiuv duqv weic haaix diuc, naaic ninh mv klo, naaic ninh mv gorngv. Ih jaax hnoi mienh lunx mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung buangh zuqc identity crisis camv gau, siepv gau, yaac buangh duqv lauh. Eix leiz se ninh mbuo hnyouv kungx, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo ganh haaix dauh longc jienv nyei jauv bun yie naaic, yie naaiv haaix dauh, yie nyei jaax-zinh naaic yiem haaix, yie maaih lamh hnamv nyei dorngx yiem haaix, ninh mbuo lorz deix jauv mv duqv, ninh mbuo maaih waac naaic camv gau, lorz mv duqv waac dau. Maaih deix maiv haih lorz mv duqv gorngv-waac mienh, mienh ndo wuov nqemh mbuo. Maaih ndo wuov nyei liuz nor mbuo lorz mv duqv cai-doix. Mbuo nyei a'nziaauc doic dorng jaa nzengc mi'aqv. Mbuo benx sieqv Dorn-gox mbuo benx houh saeng gox, oix zuqc ndaam norm mengh. Mbuo mienh yaac maaih norm mbuox bun jienv. Se gorngv haaix dauh ndo wuov yietv hnyangx-jeiv gox deix mv dorng jaa nor, mbuo yaac ndo wuov maaih joux waac gorngv taux ninh mbuo. Maaih deix ninh mbuo hnyouv kungx weic lorz mv duqv jaa dorng. Gan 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 mv dauh mv longc guangc mi'aqv. Gan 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 mv dauh mv longc guangc mi'aqv. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn gan ziex dauh nqox, gan ziex dauh dorn. Tov zuiz, mv zeiz gan nqox, gan ziex dauh dorn. Gan gan gau, ninh mbuo mv longc mbuo, za'naaic guangc mi'aqv. Mbuo za'naaic fiou hnangv haaix nor, janx waac gorngv being used. Mbuo haiz mbuo za'naaic benx hnangv ndo wuov ga'naaiv longc bun mienh dorh mingh longc hnangv. Mienh oix longc dorh mingh longc, longc ziangx liuz wuov, ndo wuov faeqv guangc mi'aqv. Ziex dauh m'sieqv dorn gan dorn bueix dorn camv setv mueiz daaih, ndo wuov maiv maaih yietc dauh oix longc mbuo, bun mbuo hnyouv kungx. Mbuo nyei sin bun ziex dauh longc mi'aqv, ziex dauh juangc jienv longc mi'aqv. Aeqv, setv mueiz daaih mbuo nyei doic maaih gorngv waac mienh, maaih ndo wuov maaih cai-doix nzengc, mbuo mv maaih hnamv nzuonx nqaang zoux bun mbuo mbuoqc mv duqv. Yie fungc ndongc naaic nyei hngongx zoux haaix nyungc zorqv yie ganh nyei maengc bun ziex dauh juangc jienv longc setv mueiz daaih bun yie hnangv nor, zoux bun mienh hnyouv kungx. Dongh wuov dorng jienv jaa wuov deix, dorng jaa daaih mv maaih fu'jueiv, yaac zoux bun ziex dauh mienh hnyouv kungx, zoux bun ninh mbuo nzauh. Mv gunv ninh mbuo maaih ndo wuov gong longx, maaih nyanc hopv longx, mv baac mv maaih fu'jueiv zoux bun mienh hnyouv kungx. Mbuo mingh naaic dongh wuov ninh mbuo oix longc fu'jueiv nyei mienh, ziex hnyangx daav ziex nyungc za'eix mv haih noic mv duqv fu'jueiv wuov. Mbuo mingh naaic deix nor, mbuo hiuv duqv aqv, ninh mbuo hnyouv ndongc haaix kungx. Maiv mienh ndo wuov nyei maaih ziex nyungc mv baac caa zuqc a'nziaauc doic. Mbuo mv haih ndo wuov nyei lorz duqv a'nziaauc doic nyei mv baac mv lauh yietc deix mienh ndo wuov simv mbuo nyei aqv. Lorz duqv a'nziaauc doic nyei mv lauh yietc deix mienh simv mbuo nyei aqv. Mv haih maaih benx doic caux haaix dauh lauh ndaauv, yaac zoux bun mbuo ganh haiz benx zuqc nqemh nyei mienh. Maaih deix ndo wuov hnyouv kungx weic caa zuqc gong, mv haiz ndo wuov mv haih lorz mv duqv gong zoux longx, zoux mv deix zoux norm i ziex hnoi hnangv ndo wuov zuqc zunc cuotv mingh zoux wuov norm zoux wuov norm daaih ndo wuov nyei, plorqc jiex naaiv plorqc jiex wuov lorz gong. Maaih mienh yaac maaih gong longx nyei wuonv nyei zoux, mbuo yietv dorh mbuo ganh mingh beiv taux mienh aqv, zoux bun mbuo hnyouv kungx mi'aqv, zoux bun mbuo ganh haiz ndo wuov nyei mv maaih wuonv nyei dorngx mi'aqv. Maaih deix ndo wuov nyei maaih ziex nyungc mbienc mv baac ndorm zinh nziouv hmuangx bieqc cuotv nyei jauv mv mbienc. Maaih camv nyungc haic dongh zoux bun mbuo baamh mienh hnyouv kungx. Maaih deix hnyouv kungx weic maaih sic. Maaih deix hnyouv kungx weic maaih sic daaih ngatv jienv mbuo, ndorm zinh nziouv hmuangx hmuangv doic kungx nzaeng jaax hnangv. Maaih gong zoux nyei, maaih nyanc hopv nyei, ndo wuov nyei mv caa haaix nyungc, maaih cie niouv nyei, maaih biauv yiem nyei, biauv yaac longx nyei, mv baac i hmuangv kungx nzaeng jaax, hmuangv doic kungx nzaeng jaax hnangv. Naaiv yaac mv baengh orn. Naaiv yaac zoux bun hnyouv ndo wuov nyei mv kuh yiem. Gorngv zuqc dauh baav fai? Maaih deix ndo wuov nyei cai-doix guangc mbuo. Mbuo mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung yietc zei yiem lauh, yietc zei maaih guangc auv guangc nqox nyei jauv lauh, yietc zei maaih guangc auv guangc nqox nyei jauv camv, yietc zei maaih guangc auv guangc nqox nyei jauv maac. Yiem mbuo deic-bung ndo wuov nyei longc auv longc nqox yaac mv zeiz hungh hec nyei longc, guangc yaac mv zeiz hungh hec nyei guangc. Maaih deix ndo wuov nyei auv biaux nzuonx weic zipv mv duqv nqox zoux nyei jauv, nqox ciouv nqox doqc fai hnangv haaix nor, auv yiem mv duqv, auv biaux nzuonx mingh hnangv haaix nor, domh mienh diex maac mv bun yiem, aengx aapv da'nqaang nzuonx. Mborqv zaaix bung m'zing maeng nzengc nzuonx mingh mbuox maa ndo wuov nyei, yie nyei nqox doqc cunv haic bun yie. Nzuonx mingh gox domh mienh, domh mienh gorngv, leih ging yie mbuo zipv daaih, dungz yie mbuo nyanc liuz aqv, orv diuv yie mbuo nyanc liuz aqv, diuv yie mbuo hopv liuz aqv, yie mbuo mv haih zipv meih nzuonx, aengx da'nqaang nzuonx meih nyei loz-dorngx, aengx bun wuov norm m'zing aengx maeng caux jienv. Hnangv naaic, mbuo mienh ndo wuov loz-hnoi maaih ziex nyungc jauv dongh zoux bun leih auv leih nqox nyei jauv aqc haic, mv zeiz hungh hec. Ih jaax hnoi nor, ndo wuov nyei mbuo yiem naaiv ndo wuov bungx nqoi nyei deic-bung liuz wuov gauh camv, mienh dingc hnyouv zoux gauh camv jiex. Ninh mbuo zungv maaih sic maaih la'nyauv jauv, ninh mbuo zungv mv naaic domh mienh lorz domh mienh nyei za'eix aqv. Naaic gaax maa die yie zuqc hnangv haaix nor zoux. Naaic gaax jiu-baang nyei mienh gox, jiu-baang fin-saeng horpc zuqc hnangv haaix nor zoux. Ninh mbuo mv gunv ninh mbuo naaic m'deix weic zuqc gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei leiz mingh. Yie mv buangv hnyouv meih, meih mv buangv hnyouv yie. Mbuo mingh ndiev saanx zoux sou, senc sou leih nqoi sung mi'aqv, ziangx mi'aqv, duqv mienh camv hiuv, mbuo zungv leih ziangx mi'aqv. Maaih camv nyungc nyei tiuv mbuo mienh nyei doh zong, zoux bun mbuo nyei hnyouv kungx nyei jauv. Maaih deix mbuo nyei cai-doix mv ziepc zuoqv hnyouv bun mbuo. Mbuo hnyouv zingx nyei, mv baac mbuo nyei cai-doix mv ziepc zuoqv hnyouv bun mbuo. Mingh wuov naaiv bingx jienv pienx mbuo. Mingh ndau wuov zoux ndau wuov nyei, mingh zoux mv luonx horngc nyei sic. Liuz aeqv, mbuo yaac zorqv mv duqv ba'zaux, mv baac hiuv duqv nyei. Mbuo nyei cai-doix naaic ninh daaih maaih naaic liaa nyei hnyouv nyei. Mbuo hiuv nyei, zorqv mv duqv ba'zaux, liuz zoux bun mbuo nyei hnyouv kungx. Mbuo caux ninh dorng jienv jaa mv baac ninh nyei sin aengx bun mbuo longc deix, aengx mingh taan bun ganh dauh longc deix, zoux bun mienh hnyouv kungx. Maaih deix fu'jueiv maiv muangx waac, fu'jueiv cuoqv sic, zoux cuotv jiex nyungc nyei sic, zoux bun domh mienh nyanc mv kuv, bueix mv njormh, zoux bun domh mienh za'gengh hnyouv kungx. Ih jaax hnoi yiem Meiv Guoqv deic-bung, mbuo mienh gox mienh mbuo biei baeqc gauh camv, maaih gauh camv naaic mbuo guaax hnyouv fu'jueiv, nzauh taux fu'jueiv nyei mienh seix, zoux bun jiex dauh mienh gox mienh mbuo biei baeqc siepv, gox siepv, butv baengc camv. Maaih deix ndau wuov nyei zuqc ndortv mengh dauh mengh hoc, maaih deix ndortv hmien mueic daaih zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv gengh kungx nzengc. Maaih deix ninh mbuo haiz ninh mbuo maiv guai, ninh mbuo mv liouc, ganh dauh maaih banh zeic, ninh mbuo mv maaih deix banh zeic zoux bun ninh mbuo kouv. Naaiv maaih camv nyungc nyei ndau wuov zoux bun mienh hnyouv kungx, maaih deix qiemx zaeqv camv. Maaih deix qiemx zaeqv daaih liuz aeqv, maiv haih noic mv duqv zaeqv sung, zoux bun ganh haiz hnangv jaax mbuo souv jienv yiem sai-ziou kungx ndortv njiec, ndortv njiec, ndortv njiec, aengx jaa zaeqv camv jienv camv jienv mingh. Yie nyei seix zeiv yie mv qiemx jiex zaeqv hlo jiex ndongc taux Meiv Guoqv deic-bung. Taux Meiv Guoqv deic-bung daaih ndau wuov nyei maaiz cie yaac qiemx zaeqv, aengx maaiz biauv gaav biauv yaac qiemx gauh camv haih zoux bun mbuo ziex dauh gengh ndau wuov nyei benx qiemx zaeqv nyei mienh. Mv baac yie mv gorngv taux naaiv nyungc zaeqv. Gauh camv se hnangv wuov ninh mbuo mingh ndouv zinh ndouv ndortv daaih nyei zaeqv, mbuo mingh gaav daaih mbuo mv haih jauv mv sung nyei zaeqv wuov, mv deix yaac zoux bun mienh hnyouv kungx. Hnangv naaiv ih dauh mbuo mangc taux buo dauh mienh nyei maengc, dongh wuov weic hnyouv kungx zoux cuotv nyei sic. Ih dauh mbuo mangc taux da'yietv dauh, Yee Ming Maanh, yiem Malaysia Janx. Da'nyeic dauh yie dorh mbuo mangc taux Jeffrey Johnson, yiem New York. Da'faam dauh yie dorh mbuo mangc taux Saulo hungh diex. Hnyouv kungx nyei jauv dorh ninh mbuo zoux cuotv nyei nyungc baav sic. Da'yietv dauh, Yee Ying Maanh, Yee Ying Maanh yiem Malaysia deic-bung. Yiem 3 hlaax 11, 2019, ninh duqv ndau wuov nyei 23 hnyangx. Ninh benx yietc dauh Malaysia Janx. Weic ninh ndortv gong, ninh nyei gong-ziouv zunc ninh cuotv gong, ninh ndortv gong daaih ninh hnyouv kungx, ninh mbuoqc mv duqv liuz, ninh maaih buo dauh gong-ziouv, ninh mingh taux ndau wuov zoux gong nyei dorngx mingh gaatv gong-ziouv nyei jaang, zorqv ndau wuov nyei, ninh nyei gong-ziouv, zorqv ninh gong-ziouv nyei maengc mingh. Yiem wuov yietc norm dorngx ninh mbuo heuc International Furniture Center, yiem Singapore dongh wuov ninh mbuo zoux furniture fai sofa dangh, dieh dangx nyei dorngx wuov. Liuz aeqv, mv daan naaic hnangv, ninh zoux cuotv ziex nyungc sic. Jiex mingh da'nyeic dauh, Jeffrey Johnson, duqv 58 hnyangx. Ninh nyei gong-ziouv zunc ninh cuotv gong, ninh ndortv gong, ndortv mengh dauh, ndortv mengh hoc, ndortv hnyouv. Daaih liuz aeqv, ninh buonv daic ninh nyei gong-ziouv. Mv daan buonv daic gong-ziouv hnangv, aengx buonv daic ziex dauh mienh yiem wuov ninh mbuo nyei State Building, State Capitol Building, yiem wuov Midtown Manhattan, yiem 8 hlaax 27, 2012. Ndortv hnyouv, ndortv mengh dauh, maiv lamh hnamv nyei dorngx, hnyouv kungx daaih zoux cuotv nyei sic. Baamh mienh hnyouv kungx naaiv mv zeiz hungh hec. Mbuo nyei hnyouv kungx naaic zoux bun mbuo gox jienv mbuo kouv gau, yiem haaix yiem mv orn. Liuz aeqv, aapv mbuo haih mingh zoux cuotv ziex nyungc waaic nyei sic. Haaix zanc mbuo mau mbuo kouv jiex norm ziangh hoc, Saadaan dorh norm qangx daaih nduov mbuo baamz zuiz hlo hlo nyei, zoux bun mbuo dorngc Tin-Hungh ndo ndo nyei. Da'faam dauh zoux gauh hlo nyei sic. Ndaangc yie mingh taux naaiv, ndo wuov nyei, ndaangc yie mingh naaiv, yie gorngv taux ih zanc benx jienv nyei jauv. Hnamv daaih maaih deix hiuv, maaih deix mv hiuv. Ih zanc benx jienv nyei jauv, mbuo Washington Saengv maaih daaih nyei leiz bouc zoux zuiz nyei mienh zoux zuiz hlo faaux camv faaux. Ninh mbuo maaih kang leiz gorngv, se gorngv weic COVID nyei baengc mienh jomc daaih, ninh mbuo oix zuqc mingh nimc nyanc weic yungz maengc nor, maiv haih zorqv ninh mbuo nyei zuiz. Dongh mv kang leiz bun mienh, mv zeiz mienh, mv gorngv mienh, gorngv Janx weic zuqc yie ganh yaac buatc Janx yaac hiuv duqv maaih Janx camv. Ih zanc Janx camv gau, mengh dangv mengh dorng, ninh mbuo nyei domh hei hnangv ndo wuov nyei Home Depot, hnangv ndo wuov Lowe's, hnangv Target, hnangv Walmart. Ih zanc mv dungx ndo wuov nyei surprise, mv dungx hnangv Janx waac gorngv nor, mv dungx ndo wuov nyei haeqv ganh. Se gorngv mbuo buangh zuqc, weic zuqc yie buangh zuqc nzunc mingh haeqv dangh yie nor. Haeqv dangh yie nor liuz, yie zimh naaic cuotv daaih nyei jauv hnangv nor. Yie mingh taux Lowe's, maaih dauh janx-muangz, janx-muangz jieqv, ninh oix ndo wuov nimc ga'naaiv liuz, ninh mbuo zorqv limc ndoh jienv, kaux jienv wuov deix ga'naaiv, ga'naaiv jaaix. Ninh mingh zorqv ninh mbuo nyei njiuv daaih, japv finx nyei njiuv wuov, zorqv naaic ndo wuov finx japv dangx mingh liuz, ninh mbuo nyei orn-lormh mbui. Ninh daaih mv gunv, ninh bouh duqv i norm dongh wuov hniev maaih jaax-zinh nyei, ninh daaih bouh jienv, nanv jienv cuotv naaic gaengh. Zoux gong nyei Janx mbu'ziex dauh yaac buatc, yie yaac souv jienv wuov buatc. Yietc dauh mv gorngv yietc nyungc, sekv gluv nzieqc nyei bun dauh janx-muangz hlorpv jienv deix i norm ga'naaiv jaaix cuotv. Liuz yie haiz nyaangc, yie haiz nyienz nyei nzuih mv njiec. Yie naaic gaax zoux gong nyei mienh, meih mbuo mv buatc dauh ndo wuov Janx nimc mbuo ga'naaiv cuotv naaic fai? Yietc zungv sekv nzengc daaih muangx yie gorngv hnangv jaax yie ndo wuov, weic zuqc yie nyei qiex yaac hlo deix nyei. Liuz wuov ninh mbuo daaih mbuox yie gorngv, yie mbuo buatc nyei, mv baac yie mbuo mv haih zoux haaix nyungc. Yie mbuo mv haih zoux haaix nyungc. Yie mbuo kungx haih longc m'zing mangc hnangv. Liuz yie gorngv, hnangv naaic ndo wuov nyei, se gorngv yie bungx ndo wuov yie mv oix jaauv dongh ih zanc yie nanv jienv deix ga'naaiv naaiv, yie nanv jienv cuotv meih mbuo yaac mv haih zorqv yie, mv haih gorngv hnyouv zeiz. Ninh gorngv, Zeiz nyei, meih nanv jienv cuotv, meih daaih jienv naaic cuotv, yie mbuo yaac mv haih gorngv meih. Hnangv naaic yie gorngv, hnangv nor nyungc aeqv, meih mbuo mv zeiz ndo wuov koi qangx bun janx-zaqc bieqc daaih oix nimc haaix nyungc nimc. Liuz wuov ninh mbuo gorngv mbuox yie, ih hnoi meih buatc naaiv zungv zoqc. Maaih ziex dauh ninh mbuo dapv buangv ninh mbuo nyei lorz fongv jienv ziangh lorz nyei cuotv, yie mbuo mv haih gorngv haaix nyungc. Liuz yie gengh haiz norm hnoi naaic haiz, naaiv Meiv Guoqv deic-bung hnangv nor. Meiv Guoqv deic-bung hnangv nor. Bun janx-zaqc hnangv nor mengh dangv mengh dorng nyei nimc ga'naaiv duqv. Liuz yie mv liuz hnyouv, yie aengx zaah jienv mingh. Yie nyei weiv nyei die, meih weiv nyei die zoux gong yiem Home Depot. Caux ninh gorngv waac, ninh gorngv mbuox yie, yie mbuo yiem Home Depot naaiv, yietc norm ziangh hoc naaic, maaih janx dapv buangv nzengc lorz fongv cuotv ziex nzunc. Yie mbuo souv jienv wuov mangc hnangv, maiv haih gorngv haaix nyungc. Maaih i dauh zoux gong nyei mienh kungx mingh taux wuov mingh nanv jienv wuov lorz, heuc meih mv dungx fongv cuotv oc, naaiv meih mv gaengh maaiz. Meih oix zuqc maaiz dangh maanc daaih fongv. Dongh deix i dauh gong-mienh mingh hluo dangh janx-ngau nyei lorz naaic hnangv, zuqc zunc cuotv gong mi'aqv. Being fired right on the spot. Zuqc zunc cuotv gong, ninh mbuo dorngc haaix nyungc? Weic mingh mbuox mv deix i dauh janx-ngau mv dungx fongv mv deix ga'naaiv cuotv, maaiz liuz maanc daaih fongv. Dongh naaic hnangv zungv dorngc ninh mbuo nyei leiz mi'aqv. Hnangv naaic ninh mbuo gorngv, ninh mbuo zungv maiv leiz mingh hluo dongh wuov nimc ga'naaiv nyei mienh nyei sin. Mv maaih leiz mingh dangv ninh mbuo, sueih ninh mbuo zoux. Ih zanc mbuo mingh laanh mbuo buatc ziex norm dorngx janx gengh hnangv nor mengh dangv mengh dorng nyei nimc ga'naaiv. Yie mv zeiz promote mbuo haaix dauh ei jienv naaic zoux. Yie hiuv duqv gorngv mbuo yaac maiv zoux, mv baac mv dungx surprise gorngv mbuo ndo wuov mingh buangh zuqc. Zoux bun ih jaax nyei hnoi Ih zanc yiem mbuo nyei Washington Saengv naaiv, mienh nyei hnyouv kungx daaih mingh zoux nyei sic, bun mbuo mv zuqc mingh go mangc yiem jienv mbuo nyei m'zing ndaangc. Da'faam taux nqa'haav laai norm gouv dorh mbuo mangc taux Saulo. Saulo hungh diex hnyouv kungx nyei ziangh hoc ninh zoux haaix nyungc sic? Saulo hungh diex ninh maiv zoux ei Tin-Hungh paaiv nyei waac. Liuz aeqv, ndo wuov nyei Tin-Hungh maiv zipv ninh benx hungh mingh wuov douc. Liuz ninh jiez gorn hnyouv kungx. Hnyouv kungx mbuoqc mv duqv. Mbuoqc mv duqv weic zuqc ninh oix ndortv ninh nyei mengh hoc aqv, ndortv ninh nyei hmien mueic aqv. Hungh diex norm mengh wuov ninh ndortv aqv. Liuz nqa'haav Tin-Hungh orn Ndaawitv daaih, liuz ninh hnangv haaix nor? Zunh Ndaawitv daix, mbuo mangc yiem ndo wuov da'yietv Saa^mu^en mbuo mangc naaic mbuo buatc ndo wuov za'gengh, ninh za'gengh zunh Ndaawitv daix, hoic Ndaawitv biaux maengc ziex nzunc ziex nzunc nyei. Mv daan naaic hnangv, aengx hoic baeng maanh daic camv gau, dorh baeng maanh mingh ndo wuov nyei mborqv jaax, zuqc daic camv gau ziex waanc nyei. Yietc laanh mienh hnyouv kungx daaih zoux bun ziex waanc baeng daic, zoux bun ziex dauh mienh zuqc daic. Mbuo baamh mienh hnyouv kungx liuz mbuo dorh haaix nyungc daaih din? Gauh camv. Ih jaax hnoi Janx maaic diuv cuotv camv gau, mienh dorh diuv daaih din. Maaih mienh maaih Janx camv haic, lungh muonz gorngv diuv mv nquin, ninh mbuo mv haih njormh. Weic zuqc hnyouv kungx bueix jienv m'zing guaengx nzang nyei, hnamv naaiv hnamv wuov, nzauh naaiv nzauh wuov, buih naaiv buih wuov, oix zuqc diuv nquin fai in nquin, i nyungc cingx daaih haih njormh. Jiex mingh mbuo aengx buatc Michael Jackson. Michael Jackson yietc dauh gengh ndo wuov nyei, gorngv taux hnyouv kungx, ninh benx yietc dauh butv-zoih haic nyei mienh. Mengh dauh mengh hoc ninh maaih longx aqv, zinh nyaanh ninh maaih camv gau, longc zungv longc maiv hingh. Mv baac hnyouv kungx daaih bueix mv njormh, heuc ndie-sai jaa ndie, jaa bueix njormh ndie, jaa bueix njormh ndie, jaa gau, za'naaic daic aqv, bueix njormh yietc liuz mv haih nyie aqv. Hnyouv kungx dorh mbuo mingh zoux cuotv ziex nyungc nyei sic. Maaih deix mingh buov in, longc in baeqc, maaih deix longc in jieqv, maaih deix ndo wuov nyanc ga'naaiv, qaqv nyanc ga'naaiv camv-camv nyei, maaih deix bueix njormh, maaih deix hnyouv kungx daaih hnangv haaix nor, mv gunv ganh nyei sin mingh hienx ganh dauh. Ih jaax hnoi maaih hienx nyei jauv camv gau weic hnyouv kungx daaih liuz aeqv, hienx wuov dauh yaac mv buangv hnyouv, aengx mingh hienx wuov dauh mv buangv hnyouv, hienx jienv mingh. Hnyouv kungx zoux bun mienh zoux cuotv ziex nyungc nyaiv haic, la'hlopv haic nyei sic. Hnyouv kungx nyei jauv dorh mbuo zoux cuotv camv gau, mv haih gorngv nzengc. Mv haih gorngv nzengc. Ndo wuov nyei, maaih deix hnyouv kungx daaih, dorh ganh nyei credit card mbu'ziex kuaaiv dorh mingh ndo wuov nyei longc buangv longc buangv nzengc. Ga'naaiv mv qiemx zuqc yaac mingh maaiz. Hnangv mangc zanc wuov dauh janx-muangz naaiv. Ih zanc ninh mbuo zaah daaih pou-tong mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung, pou-tong yietc laanh mienh naaic maaih buo kuaaiv mingh lorz siec kuaaiv credit card. Mv kuaaiv longc buangv nzengc, aengx mingh gaav ganh kuaaiv daaih longc, mv kuaaiv longc buangv aengx gaav daaih longc, mv kuaaiv longc buangv gaav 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 daaih, dinh hnoi nyaanh zaeqv daaih ndui-ndui nyei. Liuz aeqv, hnangv haaix nor? File bankruptcy. Za'naaic gaav daaih ndui-ndui nyei wuov, gorngv se yie jomc haic, yie mv maaih nyaanh, yie mv haih jauv deix zaeqv aqv. Za'naaic faeqv guangc deix zaeqv ziex waanc nyei zaeqv, za'naaic biaux mi'aqv. Ih jaax hnoi mbuo gengh zoux waaic mbuo ganh nyei douz zong camv haic. Mbuo zoux waaic mbuo ganh nyei credit, mbuo nyei hnyouv, dongh ndo wuov mingh maaiz ga'naaiv nyei mienh naaiv, mingh maaiz jienv ga'naaiv norm ziangh hoc naaic ninh mbuo hnyouv kuh yiem nyei oc. Yiem biauv naaic ninh mbuo yiem mv duqv. Haiz oix zuqc mingh, haiz oix zuqc mingh norm morh, mingh liuz norm morh yaac mv gaux, oix mingh norm morh, ndo wuov mingh dongh ga'naaiv jaaix jaaix nyei dorngx, mingh taux wuov mingh hluo jienv ga'naaiv mangc jienv nyei ziangh hoc, norm ziangh hoc ninh mbuo la'kuqv ninh mbuo hnyouv kungx nyei dorngx mi'aqv. Ninh mbuo mangc jienv nyei ziangh hoc, hluo jienv ga'naaiv ziangh hoc ninh mbuo la'kuqv mi'aqv. Liuz ninh mbuo oix zuqc maaiz, maaiz daaih dorh jienv nzuonx taux biauv mingh. Wuov nzunc naaiv jiez gorn hnyouv aengx gauh kungx weic zuqc zaeqv camv jienv, camv jienv, camv jienv faaux. Hnangv naaic ih jaax hnoi mienh qaqv mingh maaiz ga'naaiv weic dinh gu'nyuoz hnyouv kungx nyei jauv. Maaih deix mingh ndouv zinh, maaih deix dorh diuv dorh in daaih longc. Maaih deix dorh ndo wuov nyei, mbuo loz-hnoi gorngv taux buov in nyei jauv. Gengh hnyouv kungx daaih, fu'jueiv ziex dauh yaac ndo wuov nyei maaic daaih dapv norm in ga'lorngv yaac mv buangv. Zinh ndaangc domh mienh gorngv ndo wuov nyei, mv norm in dang ga'lorngv naaiv ndo wuov nyei ziex dauh mienh bieqc mv buangv. Mv mengh baeqc, diqv dien ganh ndongc naaic faix zungv lomh bu'juonh yaac gorngv mbuo ndo wuov maaic nzengc ziex dauh fu'jueiv yaac ndo wuov nyei dapv mv buangv. Nqa'haav cingx daaih fingv diqv dien daaih gorngv ndo wuov nyei, mv gunv ndo wuov meih buov ndongc haaix camv naaic daaih buov mv beuv buov mv gaux. Ziex dauh fu'jueiv bieqc norm in dang ga'lorngv nzengc, zuqc maaic nzengc. Mv maaih haaix nyungc dongh wuov haih tengx duqv mbuo, haih dinh gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv kungx. Ging-Sou mbuox mbuo, Matv^taai Ging-Sou 6 zaang 23 yiemc, Meih nyei m'zing maiv njang nor, meih nyei sin ziouc hmuangx mi'aqv. Hnangv naaic, se gorngv yiem meih gu'nyuoz nyei njang hmuangx mingh, ziouc za'gengh hmuangx haic aqv. Mbuo nyei hnyouv hmuangx aapv eix gunv jienv mbuo hnyouv hmuangx mi'aqv. Ndo wuov nyei, ih jaax hnoi mbuo buatc mienh ndo wuov hnyouv hmuangx hnyouv kungx nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo yiem lengh yiem ndoqc mv duqv. Ninh mbuo oix zuqc mingh lorz doic. Gauh camv ndo wuov nyei weekend, ndo wuov mienh mv zoux gong nyei ziangh hoc, ninh mbuo oix zuqc mingh iu doic gapv doic daaih, meih cui hnyouv qaqv bun yie, yie cui hnyouv qaqv bun meih, meih gorngv waac orn yie, yie gorngv waac orn meih, meih dorh diuv daaih ndo wuov bun yie, yie dorh diuv cunv meih, meih buangh yie, yie buangh meih. Dongh mv norm qangx hnyouv kungx nyei mienh oix zuqc lorz qangx buangh jienv ganh dauh yiem. Mbuo ganh yiem ndoqc ndoqc nyei naaic mv duqv. Mbuo ganh ndo wuov nyei caux mbuo nyei hmuangv doic yiem naaic kouv, oix zuqc mingh lorz doic, iu doic, iu doic, iu doic. Maaih mienh hnyouv kungx daaih oix zuqc bangc doic cui mbuo nyei hnyouv qaqv, tengx bun mbuo buangv hnyouv. Yietc zei zoux ndongc haaix yaac maiv buangv hnyouv, yietc zei zoux camv, yietc zei hnyouv kungx. Weic zuqc gu'nyuoz hnyouv hmuangx mingh nor, sin zaangc nyungc-nyungc hmuangx nzengc, dorh mbuo zoux nyei sic naaic, mbuo ndo wuov mingh ndongc haaix aqc ndongc haaix kouv mbuo yaac mv hiuv. Naaiv jangx wuov, Matv^taai 6 zaang 23 yiemc mbuo. Liuz jiex mingh 1 Bide 5 zaang 7 yiemc yaac gorngv, oix zuqc zorqv yietc zungv you-nzauh guangc bun ninh, naaiv se Ziouv Yesu. Zorqv mbuo nyei yietc zungv you-nzauh guangc bun ninh, weic zuqc mbuo nyei hnyouv hmuangx mingh. Mbuo gu'nyuoz maengx hmuangx mingh nor, ga'nyiec ninh daaih hmuangx nzengc mi'aqv. Dorh mbuo zoux nyei sic naaic mbuo mv hiuv. Ging-Sou mbuox mbuo, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo ganh maaih hnyouv kungx, mbuo ganh dorh ziex nyungc yiem ga'nyiec daaih dinh, hnangv haaix nor dinh yaac mbuo norm hnyouv daaih kungx nyei, jiez gorn dingh njiec, mv dungx dorh ga'nyiec nyei ga'naaiv daaih dinh. Se gorngv ga'nyiec ga'naaiv haih dinh duqv meih ndo wuov buangv nor, taux ih zanc buangv mi'aqv. Se gorngv dorh ga'nyiec jauv daaih dinh duqv ndo wuov gaux nor, taux ih zanc mbuo naaiv hnyangx naaiv gaux mi'aqv, buangv mi'aqv, mv baac mv gaux ni, mv buangv ni. Hnangv nor, dingh njiec mv dungx dorh ga'nyiec nyei jauv daaih dinh gu'nyuoz kungx nyei dorngx. Gu'nyuoz mbuo kungx nyei dorngx, nduqc dauh haih dinh duqv se mbuo nyei Ziouv Yesu, mbuo nyei Tin-Hungh haih dinh duqv hnangv. Yie piatv yietc norm ndo wuov slide da'nqaang deix. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv hnangv nor. Mbuo baamh mienh dauh dauh nyei hnyouv kungx, aeqv, kungx ziepc nzaangc jaax nyei hnamv, haih mingh dapv duqv buangv, dapv duqv horpc. Mouz laanh mienh cuotv seix yiem naaiv baamh gen benx zuiz-mienh. Liuz aeqv, mbuo cuotv seix daaih naaic maaih camv nyungc aapv eix ndo wuov nyauv jienv mbuo. Mbuo mouz laanh mienh maiv dunh yunh yaac maiv cing-nzengc yaac maiv haih tengx ganh. Maaih deix mbuo zungv maiv hiuv duqv gorngv yie nyei hnyouv kungx naaic kungx haaix nyungc, kungx haaix norm dorngx. Se gorngv mienh muoz-doic mbuo za'gengh oix hiuv, meih mbuo haih mingh buangh ndo wuov nyei mbuo Giduc mienh nyei ndo wuov psychologist, ninh mbuo tengx zaah nyei mienh, tengx mbuo zaah mbuo nyei hnyouv, bun mbuo hiuv duqv gorngv yie nyei hnyouv kungx haaix norm dorngx. Liuz wuov yie dorh ziex nyungc daaih dinh dongh wuov yie kungx nyei dorngx wuov. Yie dinh duqv mba'naaiv hnyangx aqv, dinh mv buangv. Mbuo mouz laanh mienh ngorc lorz njoux Ziouv, kungx ziepc nzaangc jaax haih dinh duqv mbuo baamh mienh hnyouv kungx nyei dorngx. Da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang 11 yiemc, mbuo buatc nyei huaav fangx wuov. Kungx gorqv mienh ganh nyei hnyouv haih hiuv duqv gorqv mienh ganh hnamv nyei sic. Fih hnangv nyei, kungx Tin-Hungh nyei Singx Lingh ganh haih hiuv duqv Tin-Hungh hnamv nyei sic. Maaih deix mbuo zungv mv fingv gorngv mbuo maaih haaix nyungc zoux cuotv yiem mbuo nyei maengc daaih bun mbuo hnyouv ndongc naaiv nyei kungx. Sienx Tin-Hungh mienh daaih mv baac corc maaih hnyouv kungx hnangv nor nyei oc. Zunh doz mienh yaac maaih hnyouv kungx hnangv nor nyei oc. Njaaux leiz nyei fin-saeng yaac maaih hnyouv kungx hnangv nor nyei oc. Mbuo mouz dauh mienh maaih dorngx kungx yiem mbuo nyei hnyouv. Kungx daaih naaic mbuo haiz huaang-huaang wuov, mbuo ndongc haaix yaac oix lorz nyungc baav daaih dinh. Liuz aeqv, mbuo jiez gorn lorz ziex nyungc daaih dinh. Se gorngv mbuo haih dinh duqv buangv nor, taux ih zanc mbuo lorz ga'naaiv dinh buangv mi'aqv. Mv daaih mv haih dinh mv buangv aqv. Dingh njiec, dingh njiec. Mbuo longc nyei za'eix wuov ninh tengx mv duqv mbuo. Mbuo longc jiex daaih nyei za'eix wuov tengx mv duqv mbuo da'nqaang nzuonx daaih gueic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Se gorngv mienh muoz-doic maiv haih mingh lorz counselor, mv haih mingh lorz ndo wuov psychologist, mingh lorz Yesu, meih mbuo za'gengh gueic jienv lorz mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, yie nyei hiuv duqv gorngv yie nyei hnyouv kungx nyei. Yie kungx weic haaix nyungc, haaix norm dorngx yie mv hiuv. Tov Ziouv Tin-Hungh bun dongh wuov ndunh la'bieiv ndortv njiec yiem wuom-domh ndoqv wuov mbiouh cuotv daaih. Tin-Hungh haih bun la'bieiv mbiouh yiem meih nyei hnyouv bun meih hiuv, bun meih ganh mengh baeqc. Meih za'gengh ziangh zien nyei gueic jienv lorz, Tin-Hungh oix mbuox meih gorngv, dongh mv norm dorngx naaiv yie oix meih liuc leiz, dongh mv deix jauv naaiv yie oix meih liuc leiz. Tin-Hungh gengh bun mbuo, se gorngv meih za'gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei naaic. Maaih deix counselor, psychologist zungv mv haih zaah mv cuotv, mv baac Tin-Hungh haih biux mengh bun mbuo duqv hiuv. Tov setv mueiz yiem Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac yiem Matv^taai da'luoqc zaang nyei 11 yiemc gorngv, meih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx jienv wuov. Mbuo nyei ga'naaiv jaaix mbuo siou yiem haaix? Mbuo orn-lorqc hnyouv nyei dorngx mbuo an haaix? Mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx mbuo an haaix? Mv norm mv yiemc Ging-Sou za'gengh zien haic. Se gorngv mbuo maaih zinh maaih nyaanh mbuo mingh ndo wuov biopv jienv yiem ndo wuov ndau-ndiev norm dorngx, meih nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx jienv wuov. Yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih deix mienh gaatv njongc, gaatv njongc daaih dorh ndo wuov nyaanh, dorh nyaanh sotv mingh bingx jienv wuov liuz zorqv njongc naetv jienv liuz zorqv kuaaiv fangx daaih ndo wuov nyei buang jienv ga'nyiec liuz aeqv, bun ndo wuov janx-zaqc bieqc biauv yaac mv hiuv duqv gorngv naaic m'peng njongc naaic mbuo gaatv jiex nyei nyaanh yiem gu'nyuoz mbuo zorqv fangx an jienv ga'nyiec. Mv gunv mienh mv hiuv mv baac mbuo nyei hnyouv daaih jangx jienv wuov. Meih mingh ndongc haaix go mv baac mbuo nyei hnyouv daaih jangx jienv yiem wuov norm kuotv wuov, yie nyei nyaanh yie biopv wuov peng njongc wuov, aeqv, wuov kuaaiv fangx buang jienv ga'nyiec wuov. Meih daaih hiuv hiuv daaih deiv. Mv gunv meih bueix jienv yiem ndie-sai biauv, aav lamh deix ndortv maengc mv baac yie nyei wuov ndunh nyaanh wuov beu nyaanh wuov daaih yiem wuov biauv peng njongc aeqv, mbuo daaih jangx jienv yiem wuov nyei. Hnangv naaic, Ging-Sou mbuox mbuo za'gengh zien haic. Siou mbuo nyei ga'naaiv jaaix yiem haaix, mbuo nyei hnyouv ninh daaih lorqc yiem wuov hnangv. Mv gunv meih mingh ndongc haaix go, meih nyei hnyouv daaih mv liuz, daaih mv liuz. Lugaa Sou da'12 zaang 33 yiemc, meih mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih mbuo nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx jienv yiem wuov. Da'yietv Ti^mo^tai da'luoqc zaang 17 yiemc gorngv, oix zuqc hatc yiem naaiv norm baamh gen nyei butv-zoih mienh maiv dungx zoux maux yaac maiv dungx kaux zinh nyaanh, weic zuqc zinh nyaanh se kaux maiv wuonv. Oix zuqc kaux Tin-Hungh, dongh ceix nyungc-nyungc camv nyei bun mbuo, weic bun mbuo njien-youh. Nyungc-nyungc mbuo yietc zei hietv hnyouv norm baamh gen camv, mbuo yietc zei oix yiem norm baamh gen lauh. Se gorngv mbuo yiem norm baamh gen mbuo mv maaih haaix nyungc camv, mbuo yaac mv nzaeng oix yiem lauh, ndo wuov zuov ziangh hoc mingh tin-dorngh. Hnangv nor bun mbuo gauh sung hnyouv. Hnangv nor bun mbuo gauh ndo wuov mv kuonx hnyouv camv. Ging-Sou mbungh mbuo nyei waac, Singx Nzung Sou 73 zaang 26 yiemc. Yie nyei sin caux yie nyei hnyouv haih mau jienv njiec, mv baac Tin-Hungh se yie nyei hnyouv nyei qaqv, yietc liuz zoux yie nyei buonc. Mv maaih yietc nyungc dongh wuov mbuo haih kaux duqv wuonv. Mv maaih yietc nyungc tengx bun mbuo nyei hnyouv kungx nyei dorngx haih dinh duqv buangv cuotv liuz Ging-Sou nyei waac. Singx Nzung Sou 37 zaang da'4 yiemc. Oix zuqc a'hneiv lorz Ziouv nyei orn-lorqc, ninh ziouc ziux meih nyei hnyouv oix nyei ceix bun meih. Singx Nzung Sou 37 zaang da'4 yiemc. Nzutv noic nyei waac. Matv^taai Sou da'6 zaang 33 mingh taux 34, hnangv nor gorngv mbuox mbuo, gauh longc jienv jiex meih oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc. Bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo ndaangc. Mv zeiz mbuo ganh zoux Ziouv gunv mbuo ganh. Mv zeiz bun ganh nyungc ga'nyiec nyei haaix nyungc daaih gunv mbuo, mv baac bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo ndaangc. Yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih mbuo. Weic naaiv meih mbuo maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic, njang hnoi nyei sic gaux njang hnoi nzauh. Mouz laanh mienh, mouz hnoi maaih mouz hnoi nyei sic nzauh gaux aqv. Mienh muoz-doic, mbuo maaih camv nyungc nyei dongh wuov mbuo oix zuqc nzauh, mbuo oix zuqc guaax hnyouv, mv baac bun mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou nyei waac heuc mbuo zorqv yietc zungv mbuo guaax hnyouv nyei sic bun Ziouv Tin-Hungh. Liuz aeqv, mbuo souv jiez sin oc, mbuo souv jiez sin daaih yaac caux mbuo juangc jienv daux gaux. Hiuv duqv ih ndorm nyei Ging-Sou nyei waac hniev deix nyei bun dauh baav mienh aqc duqv deix zipv. Mv baac Ging-Sou nyei waac benx gingx aengv taux mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo bun Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac benx gingx aengv mbuo nyei maengc nor, mbuo haih zieqv duqv mbuo ganh. Mbuo zieqv duqv mbuo ganh liuz aeqv, haaix norm dorngx horpc zuqc zorc, mbuo haih zorc. Mv baac se gorngv wuov dauh mienh ninh mv zieqv ninh ganh, qiemx zuqc zorc nyei dorngx, ninh liemh mv hiuv duqv zorc haaix norm dorngx, fai ninh hiuv duqv zorc haaix nyungc. Singx Nzung Sou 37 zaang da'4 yiemc mbuox mbuo, oix zuqc a'hneiv lorz Ziouv nyei orn-lorqc, ninh ziouc ziux meih nyei hnyouv oix nyei ceix bun meih. Yie dorh jienv mbuo daux gaux. Da'yietv, bun mbuo ganh longc deix dien qangx zaah deix mbuo ganh. Yie nyei hnyouv kungx ndongc haaix camv. Yie nyei hnyouv kungx mbu'ziex norm dorngx. Yie nyei gu'nyuoz hnyouv nyei hnyouv ongx ih zanc haapv nzengc aqv fai? Ndaam-buonc fai? Buangv mi'aqv. Buangv mingh nor buangv nzengc haaix nyungc? Buangv nzengc ziex nyungc dongh wuov mv horpc zuqc siou nyei ga'naaiv fai? Se gorngv ba'laqc siou duqv baamh gen nyei jauv, siou duqv ndau wuov ziqc zuiz Ging-Sou nyei ga'naaiv camv cong-mengh nor, mbuo mv maaih dorngx bun Tin-Hungh nyei waac bieqc zorqv deix cuotv, zorqv deix cuotv fai zorqv cuotv nzengc mingh. Liuz dongh mbuo kungx nyei dorngx mbuo ganh mbuo zungv mv hiuv, mv baac tov Tin-Hungh fingv mbuo, bun mbuo zieqv duqv naaic. Liuz aeqv, setv mueiz daaih mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo dinh dongh mbuo caa zuqc nyei. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex, yie mbuo yiem seix zaangc mouz laanh mienh maaih kungx nyei hnyouv. Da'faanh benx baamh mienh yiem norm baamh gen maaih maengc ziangh nyei mienh, yie mbuo zungv maaih kungx yiem ziex norm dorngx. Mv maaih mouz norm ziangh hoc haih duqv dinh buangv Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc, haih dinh buangv Ziouv Tin-Hungh nyei doz. Maaih qangx yie mbuo koi hnyouv bun ziex nyungc bieqc daaih caangv Ziouv nyei dorngx yiem. Maaih qangx yie mbuo hnyouv kungx nyei dorngx, yie mbuo mv lorz bun Tin-Hungh dinh, mv baac ei yie mbuo ganh nyei banh zeic, ei yie mbuo nyei za'eix, ei yie mbuo hiuv nyei, ei yie mbuo laaic longx nyei, ei yie mbuo laaic maaih jaax-zinh nyei, ei yie mbuo laaic maaih lamh longc nyei, ei yie mbuo laaic gorngv naaiv tengx duqv yie mbuo nyei, yie mbuo dorh daaih dinh, yietc zei dinh yietc zei kungx, yietc zei dinh yietc zei hnyouv huaang, zoux bun yie mbuo nyei sienx fim hei njiec, zoux bun yie mbuo nyei ziangh maengc kouv njiec. Ziouv aac, Ziouv, tov Ziouv ganh benx yie mbuo nyei gingx, aengv taux yie mbuo gu'nyuoz hnyouv nyei ongx, dongh yie mbuo longc jiex daaih nyei za'eix tengx mv duqv wuov, bun yie mbuo dingh njiec, liuz bun yie mbuo lorz Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo zieqv duqv gorngv yiem gu'nyuoz hnyouv kungx nyei dorngx, kungx Ziouv Tin-Hungh ganh haih dinh, kungx Ziouv Tin-Hungh ganh haih jaa bun, kungx Ziouv Tin-Hungh ganh haih zorc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, yiem naaiv maaih ziex dauh ninh mbuo hnyouv kungx jienv daaih, hnyouv huaang jienv daaih. Tov Ziouv bun ninh mbuo mv dungx hnyouv kungx jienv nzuonx, yaac mv dungx hnyouv huaang jienv nzuonx oc. Zaangc Diex aac, yie mbuo maaih lamh bangc maaih lamh kaux se yiem meih. Yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx Ziouv nyei naamh nyouz yiem horpc yiem puix Ziouv, yaac yiem puix dongh Ziouv Tin-Hungh heuc yiem nyei baeqc fingx oc. Dorh ziex haic meih, ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh.